Үлэһиттэр. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар ытыктабылаах ыалдьыттаргар бука баргытыар үтүө сарсыарда өссө бир хатыламмат үчүгэйкээн күн үүммүтүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Үмүтү сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторугар ытык-мааны ыалдьыттарыгар бүгүн сарсыарда 7 чаастан 9 чааска диэри эһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буола кэллибит ыытааччы Амор. Уонна Ина Татаринова итиэннэ бүгүн биһиэхэ бу киокраҥҥа биһини таһаарарга көмөлөһөр режиссер Юрий Чекуров. Биһиги шеф-редакторбут Альбина Тарабукина уонна биһиги радиобыт директора Николай Бестинов. Итиэннэ бүгүн бу тыас уус өттүгэр режиссердүр бүгүн Мария Новгородова. Күнү доҕоттор, бу хатламмат өсө бир үчүгэй күн сарсыардатын биһини кытта бииргэ тэҥҥэ эһи көрсүөххэ диэн биһиги эрэнэбит. Биллэн турар, бу кэлэр икки час устата биһиги сүрдээх интэриэһинэй программаны эһиэхэ бэлэмнээтибит. Өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан бүгүн быһа холбонуулар эмиэ хайатар даҕаны баар буолуохтара. Хас саҥа чааспытын сонуннартан саҕалыыбыт. Билигин сонуннар истиэҕиҥ. Биир кэлим эксээмэни ыытыллар болдьоҕо көстө. Россия үөрэҕириигэ министиэристибэтэ биир кэлим судаарыстыбаннай экзамени туттарыы болдьоҕун көһөрөр туһунан бигэргэттэ. Бу туһунан таас иһитиннэрэр. Биир кэлим судаарыстыбаннай экзамен үрдүк үөрэх кыһаларыгар туттарсар эрэ дьон туттараллара былаананар экзамен ыытыллар болдьоҕо кэлин чопчуланыаҕа диэн биэдэмистибэ пресс-сулууспата бэлиэтиир. Тохсус кылааһы бүтэрэр оҕолор туттарар нуучча тылын уонна математика экзаменнэрэ ууратылыннылар. Түмүк сыаналар сыллааҕы сыана түмүгүн туруоруллуохтара диэн суруллар. Дьокуускай куорат Даркылаах оройуонугар 162 киһи олорор 52 дьиэтин халаан уталла. Бу туһунан куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ыам ыйын 13 күнүн 12 чаас туругунан киин куораты Бастакы Пристанскай, Иккис Пристанскай, Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаларыгар турар биэһин икки дьиэни уулла. Бу дьиэлэргэ уопсайа 162 киһи олорор, ол иһигэр 44 оҕо диэн этиллэр. Билигин олохтоохтору эвакуациялааһын ыытыллар, быыһыыр сулууспа икки бөлөҕө үлэлии сылдьар. Быстах кэмҥэ олохтуур пууҥҥа биэс киһи көһөрүлүннэ. Икки дьахтар уонна үс оҕо, ол иһигэр биир кыһыл оҕо. Полярные авиалиния көтөр ааллара халаан содулун кэтээн көрүүнү оҥороллор. Полярные авиалиния компания пилота суох көтөр ааллара өрөспүүбүлүкэ киин улуустарыгар халаантан олохтоммут быһыы-майгы манабылын саҕалаатылар. Бу туһунан авиакомпания пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Пилоту суох көтөр ааллар көмөлөрүнэн сааскы халаан содулун уонна аварийнай быһыыр үлэлэри онлайн режиминэн кэтээн көрүөххэ сөп диэн этиллэр. Билиҥҥи туругунан Нам улууһун Кириэстээх Ленитин аттынан муус барытын чинчийии уонна көрүү-истии оҥоһулунна. Үс час устата 406 метр үрдүктэн хаарыскаҕа түһэрии уонна видео устуу ыытыллыбыта бэлиэтинэр. Үрдүк бэлэмнээх буолуу уонна хааччахтааһын эрэһиимэ ыам ыйын 31 күнүгэр диэри уһатыллыбытын муниципальнай тэриллиилэр парикмахерскайдар үлэлэрэ бобуулаах. Бу туһунан Саха Республикатын урбааҥҥа, атыыга-эргиэҥҥэ уонна туризмҥа министиэрстибэтэ иһитиннэрдэ. Атыы-эргиэн кииннэригэр бородуукта маҕаһыыннарынан, аптекалар, суотабай ситим салоннарын, ону тэҥэ алтыһыыта суох бытовой өҥөнү оҥорор ательелар, химчисткалар уонна атах таҥаһын өрөмүөннүүр тэрилтэлэр үлэлэрэ көҥүллэнэр диэн эттилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ маннык хааччахтааһын Дьокуускайга, Жатайга, Тиксиигэ, Аллараа Бэстээххэ, Покровскайга, ону тэҥэ Ленскэй, Мирнэй, Нерюнгри уонна Алдан оройуоннарыгар биллэриллэн турар. Өлөн өрүс сорох участоктарыгар уу суола эрдэ арылынна. Усть-Куттан Өлүөхүмэ өрүскэ диэри сырыы кырыппыктан уон хонук, грапыктан уон хонук эрдэлээтэ. Манна былаан быһыытынан ыам ыйын хүрбэкки күнүттэн сырыы саҕаланыахтааҕа. Саха сиригэр навигация былааннаммыттан эрдэ саҕаланар муус ааһыытын балаһыанньатыттан көрөн ыам ыйын хүрбэк күнүгэр диэри Дьокуускай Аллараа Бэстээх суола арыллыа. Өлүөхүмэ Мохсоҕолло хайысханан лор бастакы хууната сот 11.31 тутуу материаллаах айаҥҥа турунна. Ыам ыйын 12 күнүгэр Ленскэй маача, ыам ыйын 13 күнүгэр маача Өлүөхүмэ өрүс төрдө хайысхаларга арылынна диэн суруллар. Экономическай сайдыы министиэристибэтэ 13 туһааннаах биэдэмистибэни кытта бэлэмнээбит бырайыага коронавирус дьаҥа тарҕана турар кэмигэр дойду экономиката хорумньута суох салгыы сайдарыгар туһуланар. Ол курдук такси, туризм эйгэлэригэр гостиница баһылааны туоратар тэрилтэлэр лицензиялара уһатыллаллар. Холобура, такси эйгэтин 405 такси эйгэтин 405 тыһыынча көҥүлэ уонна 1515 гостиница лицензийэтэ уһаан биэриэхтэрэ. Бу туһунан республика баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын пресс-киинэ иһитиннэрэр. Субучааска сонуннарбыт ити курдуктар салгыы күн-дьыл туругун истиэҕиҥ. Саха сиригэр халлаан туруга. Бүгүн ыам ыйын 14 күнүгэр сарсыарда 6 чаас туругунан Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайта иһитиннэрэринэн Бэрдьигэстээххэ 1 градус тымныы, Намҥа 3, Покровскайга 2 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 4 градус сылаас, Чурапчыга 4 градус сылаас, Кириэс Халдьаайыга 3, Уус Маайаҕа 3, Ытык Күөлгэ 5 градус сылаас. Соҕуруу улуустарбытыгар Алдаҥҥа 1, Нерюнгрига 4 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ Ньурбаҕа 1 градус сылаас, Үөһээ Бүлүүгэ 0 градус, Сунтаарга 2 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 1 градус тымныы, Сангаарга 4 градус сылаас. Арҕаа улуустарбытыгар Мирнэйгэ 1 градус тымныы, Ленскэйгэ 0 градус, Өлүөхүмэҕэ 1 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 10, Орто Халымаҕа 12, Черскэйгэ 5, Усть-Нераҕа, Хонууга, Белай Гораҕа 6, Чокурдаахха 1 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга Депутатскайга 3 градус сылаас, Баатаҕай ылыытыгар 1 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 3, Сааскылаахха 2, Тиксиигэ 5 градус тымныы. Дьокуускай куоракка 6 чаас туругунан сарсыарда 4 градус сылаас, соҕуруулуу арҕааттан 1 метрэ түргэннээх тыаллаах салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Бүгүн күнүс уларыйа сылдьар былыттаах, муҥутаан 8-13 градуска диэри сылыйыаҕа, арҕааттан 3-4 метрэ түргэннээх буолуоҕа. Хайдах даҕаны күн саҕаланнын, баҕар ардаатын, хардаатын, тыалырдын, арай оттон эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн кэрэтин эрэ бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунаргар биһиги баҕарабыт доҕоттор. Онуттан биллэн турар саҥа үүнэр күн бэйэтэ туспа историялаах. Бу күҥҥэ араас сылларга ханнык биллэр дьон күн сирин көрбүтү уонна ханнык бэлиэ түгэннэр буолан ааспыттары ол туһунан билигин эһиэхэ салгыы «История биир күн» рубрика кэпсиир. История биир күнэ. Ыам ыйын 14 күнүгэр биһиги дойдубутугар Россияҕа фрилансер күнэ. 1835 сыллаах Александр Сергеевич Пушкин «Сказка о рыбаке и рыбке» остуоруйата тахсыбыта. 1805 сыллаахха Америкаҕа хойдубут үүтү сгущенканы патеннаабыттар. 1869 сыллаахха Казахстаҥҥа Айктюбинск куорат төрүттэммитэ. 1878 сыллаахха вазелины атыы маркатын быһыытынан патеннаабыттара. Вазелины Америкаҕа эмиграциялаабыт англичанин Роберт Чеспро айбыт. 1900 сыллаахха Парижка иккис Олимпийскай оонньуулар саҕаламмыттара. Бу оонньууга аан бастаан дьахталлар кыттыбыттара бэлиэтинэр. 1905 сыллаахха Малахов кургаҥҥа оборона, оборона Севастополя панорама аһыллыбыта. 1922 сыллаахха Башкирия киин куоратынан Уфа буолбута. 2008 сыллаахха «Зенит» футбольнай клуб УЕФА кубогын кыайбыта. Кимнээх күн сирин көрбүттэрэй 1884 сыллаахха промышленник, авиаконструктор Клаудиус Дарнье. 1952 сыллаахха композитор «Самоцветы», «Карнавал», «Лейся песня» ансамбллар ырыаларын ааптара Владимир Матецкай. 1969 сыллаахха Австралия актрисата Кейт Бланшет. 1972 сыллаахха поэтесса ырыаһыт Татьяна Снежина. Онтон 1994 сыллаахха Фейсбугу төрүттээччи Марк Цукерберг бүгүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Саха сиригэр ким күн сирин көрбүт эбитий 1956 сыллаахха Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччү Тарас Лукич Тарасов Тускул төрөөбүт күнэ. Онон Тарас Лукич Тарасовка Тускулга быһа сырдэрдэһэттэр биэрии аатыттан, итиэн биһи компаниябыт аатыттан киниэхэ бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн истиҥ эҕэрдэбитин Чурапчы Хайахсытыгар Дьокуускай куораттан илдьиттиирбитин көҥүллээҥ. Итиэн оттон бүгүн үгүс элбэх биллэн турар киһи төрөөбүт күнүн бэлиэтиир, оҕо буоллун, сиэн буоллун, ийэ-аҕа буоллун, олорго эһиэхэ бука баргытыар биһиги эмиэ хас биирдии күөх экран нөҥүө, радио нөҥүө дьиэҕэ тигэр киирэммит илиигитин тутан тураммыт эһигини эҕэрдэлээх буолуохтун. Онтон бүгүн ыам ыйын 14 күнүгэр күн сирин көрбүт оҕолорго Күннэй уонна Талыман диэн ааты биэриэххитин сөп. Талыман диэн үтүө бастыҥ, онтон Күннэй диэн күн курдук сыраас, сылаас, күн курдук ыраас уонна кэрэ диэн суолталаах. Салгыы күнү доҕоттор баран иһиэххэйиҥ. Онуттан биһи программатыгар сырдатыахпыт. Билигин биллэн турар биһиги ырыа историята диэн рубриканы саҕалыахпыт. Ол кэнниттэн Бечи кинигэ кыһата пиар сулуспатын халаячытыгар Варвара Ермолаеваҕа арыйыахпыт. Бу бичик кинигэ кыһата кэлиҥҥи кинигэлэрин туһунан сырдатыаҕа. Итиэннэ уоланнар ааҕылар диэн үгэскэ кубулуйан сылын ахсын буолар бу. күрэх туһунан билсиэхпит. Биһиэхэ бу туһунан кэпсээри тэрийээччи Акулина Николаевна Кузьмина Чурапчыттан холбонуоҕа. Итиэн оттон манна биһиэхэ WhatsApp-ка үгүс бу истээччилэрбит ыйыталлар. Мууспут ханна тиийдэ, билигин Дьокуускайга балаһыанньа хайдаҕа диэн тириэргиллэр. Онтон бу туһунан биһиэхэ биллэн турар хас күн аайы маннык бу муус халаан уутун туһунан паводок туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ. Бу уу ресурстары федеральнай агентствотын Өлүөнэ хүннүнээҕи ууга управлениетын сүрүн специалиһа Александр Николаевич Аржаковы кытта биһиги аҕыһы биэс сааһата түлүпүөнэ быһа холбонуохпут уонна дьэ бу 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 чааска бу кэлэр аҕыс чааска балаһыанньа хайдаҕын биһи билиэхпит. Онон дьэ эһиги бу интириэһиргиир боппуруостаргытыгар кини хоруйдуоҕа дии саныыбыт. Салгыы история биир күнэ ырыабыт историята. Ханнык Ол иннинэ сулустар кэпсииллэр. Эй, сулустардар. Билигин сулустарбыт бу күҥҥэ тугу билгэлииллэрин, сүбэлииллэрин истиэҕиҥ. Сулустар кэпсииллэр. Ыам ыйын 14 күнүгэр сулустарбыт сүбэлэрин, билгэлэрин истиҥ. Хой, көппөтөх түгэннэр баар буолуохтара күн икки саҥарыгар сэрэхтээх буол, аһыыр аскын көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлэр саҥа киирэр этиини үчүгэйдик ырыҥалаан көр, аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, оннук түгэҥҥэ тута быһаарыы, суопсай тылы була сатаа. Игирэлэр, чугас киһиҥ көмө көрдүө, төһө кыаҕын баарынан көмөлөс, сүргэн көтөҕүллүөҕэ, айар үлэ, айар-тутар дьоҕурун үрдүөҕэ. Рак бэлиэлээхтэр атын дьон кыһалҕатын быһаарарга сылдьыан, сүрэҕин аҥаара эн сылаас илигэр наадыйар болҕомтоҕун киниэхэ аныырыҥ бүгүн ордук буолуоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр тулалыыр дьону кытта уопсай тылы булар ыарахан буолуоҕа. Дьон саҥатыгар болҕомтоҕун уурума, критиканы ылыныма. Киэһэни дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Кыыс бэлиэлээхтэр үгүс соһуччу түгэннэр баар буолуохтара бүгүн эйиэхэ. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, харчыҥ хаҥыа, элбэх киһи тоҕуоруспут сиригэр сылдьа сатаама. Ыйааһын, саамай хорсун санааларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн ситиһиилэрин өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаны харыстаа. Скорпион бу күнү тапталаахын кытта атаар. Кыра сэмэй бэлэх, ол эбэтэр киһини кынаттыыр тыллары этэн тапталгын уотун өссө күүһүрдүөххүн сөп. Охчут, тулуурдаах буол, бэйэҕин туттун, кыраттан кыыһырма, күүс-уох үлэтэ, эти-хааны чэбдигирдэр дьайыылар туһалаах буолуохтара. Чубуку, көмө көрдүүртэн кыбыстыма, эйиэхэ көмөлөһөр дьон бааллар. Күн икки саҥарыгар чугас дьоҥҥун дьонун сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай сүрүн боппуруоскар хоруй булар ыарахан буолуоҕа, кими да буруйдаама, барыта кэминэн оннун булуоҕа. Уонна балыктар. Бу күнү инники саҕалаабыт дьыалаларгын түмүктүүргэ, тиһэҕэр тиэрдэргэ анаа диэн сүбэлииллэр аҕа саастаах аймах дьонуҥ эн болҕомтоҕор наадыйалларын отой умнума диэн этэллэр. Сулустарбыт сүбэлэрэ Манан бүтэр. Аха, салгыы билигин биһиги ырыа историятыгар киириэҕиҥ. Айыыларым араҥаччылаан диэн Виталий Чиров толоруутугар ырыаны барыбакка диэн билэр буолуохтааххыт. Билигин бу ырыаны истиэҕиҥ Андриан Павлов тылларыгар уонна мелодиятыгар. Эйэҕэстик көрдүм күн тахсан эрэрин илиибин эрэ уунан айылаттан көрдөстүм мин олоҕум уһаатын ыарыы дьаҥыласпатын куһаҕан салаатылаа аттыбар сылдьыбатын айыларым уолгутун харыстаан араҥчылаан сөптөх суолу ыйаҥҥа толоҕум суолун устун арыаллаан айыларым уолгутун харыстаан араҥаччылаан Сөптөх суолу ыйаҥҥа толоҕум суолун устун арыллан Мин дьоннорбун таптыыбын Олуһун диэн ахтабын Харахпын быһа симээн Кинилэри көрөбүн Мин алааска турабын Учумпуга тыынабын. Хобуппар оттон түһэн, Ийэ сиртэн көрдөстүм. Ийэ сирин бар дьолу харыстаа, араҥаччылаа. Сөптөөх суолу ыйаҥҥын кинилэри өрүү харыстаа. Ийэ сирин бар дьону харыстаа, араҥаччылаа. Сөптөөх суолу ыйаҥҥын кинилэри өрүү харыстаа. Күндүм истээчилэрбит курдук отто бырыаны мин ханна барытын билбэт киһи соҕу буола дьайына. Оннук хит буолбут сүрдээх элбэх киһи кутун-сүрүн туппут ырыаны Андриан Павлов айбыта кини тылларыгар уонна мелодиятыгар буолар. Билигин биһиги бу ырыа ааптарыгар Андриан Павловка эрийэн тиийэбит. Аркадий Алексеев ыллаа той күрэҕин бастыҥ авторскай ырыа номинация кыайыылааҕа ырыа айааччы элбэх ырыа ааптара Андриан Павловы Уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ. Үтүө сырдана. Үтүө сырды боллун. Үтүө сырдана. Ага. Хайа настроение хайдаҕый, туох сонунааххыный? Настроение үчүгэй это. Үлэлии хамныы дьиэбит туохпут бүтэрэн кэтээбит. Карантин. Дьиэҕэ олоруу диэ. Бу ырыаныттан Бу билигин Виталий Ачиров толоруутугар «Айыыларым араҥаччылаан» диэн ырыаны истэн аастыбыт. Бу ырыаныттан мелодиятын тылынан суруйдаҕын дии. Оны бу бу ырыалар бу ырыаттан ураты өссө ханнык ырыалар уһуруйбуккунуй? Төһө элбэх ырыа эн туох Холобура биллэр эмиэ ханнык ырыаны холобура биһи холобура көрөөччүлэрбит хата бу кини ырыата эбит дуу диэн соһуйалларын гына өссө ханнык ырыалардааххыный? Үксүн Убайым атын Виталий ырыаларбын. Эбэккэм кытыла диэн истибиккит боло, оттон мин бэйэм матыыппар омук уолун тылыгар уонна оттон эмиэ Виталий ыллыыр сүрэҕим аҥаара диэн хаһан тахсыбытай былырыын да былырыын быһылаах аһаа былырыын сүрэҕим аҥаара мин айбыппынан сүрэҕим аҥаара диэн оттон билин былаана сүрэҕим чопчута дуу ким эрэ диэн ааттаммыт ааттаах. Сөп. Бүгүн оттон бу биһи айыларым диэн ааттааҕырыган холбоотубут, онон бу ырыа историятын биһиги билиэхпитин баҕарабыт, онно бу өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Онон баһаалыста биһиэхэ кыратык кэпсээр. Хаһан хайдах айыллыбытай? Аатын хэтэх диэххэ. Хин ааттан айыллыбыта. Хайын айбытым. Точно хасыллаах хайдааппын. Оттон мына ырыа айыллыытыгар диэн олох бу ханнык эрэ ырыа айыахтаахпын диэн олох өйбөр-санаабар оннук хайаабатаҕым просто гитаранан оонньуу ороммун үчүгэй матыыбыттан гармонияны булан аламмын араас үрдүгэр оттон тутатына тыллары уурталаан мээнэ набросок курдук быраҕаттаан Оттон оннук ырыа буолан тахсыбыта дии. Онтон бу Виталийга харда хайда биэрбиккиний? Киһи холобура, баҕар бэйэҥ ыллыаххын сөп этэ, баҕар атын киһиэхэ биэриэххин сөп этэ. Ити эмиэ туспа чөй история диир Истэбит. Оттон биирдэ дьиэбэр аттахпына пропущенный бөҕө да баар. Светлана Широва диэн бииргэ үлэлээппит ийэтин кытары Сарыал сынньалаҥ киинигэр ийэтиттэн пропущенный бөҕөтө баар этэ. Онтон эрийэммин ыйбытым хайа туох буолла Виталий кэлэ сылдьар, онно Виталий көрдүү онно срочно кэлиэхтэн наада. Онтон Виталийга эрийдим, Виталий кэл диэтэ. Ону ким бырааты Кеша кэнсиэри буолаары турар Виталий кэнсиэрэ. Ону быраата Кеша Васильев билэргит буолуо оттон ырыа наада ырыа баар диэбитим а бу манна биир ырыа баар бу манна ыллаабаккын диэбит ырыаны иһитиннэрбитим ону тиэн ол Виталийга иһитиннэрбит Виталий була тутатына сөбүлээбит ол ырыаны уоннаттан быраатыттан хаба тардан үрдээн ыллаа дии Дьиҥэр бастаан чоо быраатыгар быраата бастаан аа бастаан быраатыгар Кешаҕа биэрбитим ыллаа диэн кэнсиэр Виталий кэнсиэригэр ыллыахтаахпын ырыам суох диэбитэ Онтон ол Виталий истэн баран, ол хасыһын билэн миигин дьэ хайаан эккирэтэн булар. Хаба тардан ылбыт дьэ. Тылын, тылын хуруттаран ылан сразу тиэн Таатта театрыгар студияҕа уһул, там матыыбын уһулан иддетиэн там уже где-то ыйга тиийбэккэ уже радиоҕа тахсан тыаһаабыта. Онтон Андриан бу историятын бүгүн лэстибикер яха махтал оны караты кыллаан хитнарен до бүгүн хасырда. Автор быһытынан. Театр быһытынан антан айылара мараҥаччылаан диэн рынныкта. Бар дьоммор Сахам сирин дьонугар ыллаан иһитиннэрэн бэйэ буоллач. Чэ. Истэбит. О, тохтаан баһалста бу. Фонограммалаахпыт дии. Музыкальное сопровождение. Сопровождение. Хөп онон күндү доҕоттор айылары мараҥаччылаан диэн ааптарын толорутугар бүгүн ырыа Эйэҕэстик көрдүм Күн тахсан эрэрин, илибин эрэ умнан, айлартан көрдөстүм. Мин олоҕум уһаатын, ыарыйдьаҥ ылласпатын, куһаҕан санаатылар, аттыбар сылдьыбатын. Айыыларым уолгутун харыстаан араҥаччылаан Сөптөөх суолу ыйаҥый толугум суолун устун арыллаан Айыыларым уолгутун харыстаан араҥаччылаан Сөптөөх суолу ыйаҥый толугум суолун устун арыллан Күндүм Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук айыылара баргаччылаан диэн ырыа ааптары бүгүн ассырды биһиэхэ холбонон бу историятын кэпсээти уоннаттан бэйэтэ ааптар быһыытынан толорон иһитинэрдэ Андриан эйиэхэ биһигин хассырды биһи биэрибитин киргэппиккэр махтал. Махтал буолуохтун уонна өссө даҕаны бу маннык курдук элбэх хит ырыалар айылла турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ Виталий Очиров толоруутугар «Айыыларым араҥаччылаан» диэн ырыа ааптара уонна өссө даҕаны элбэх хит ырыа ааптардара Андриан Павлов биһиэхэ скайпынан быһа холбоно сырытта. Дьара халгыйанан иһэбит. Дьиэҕэ олоруу кэмигэр биллэн турар дьон сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанаргар күнүн туһалаахтык атаарарыгар элбэх бириэмэ барар. Бар. Ким ас астыыр, ким киинэ көрөр, спордунан дьарыктанар, кинигэ ааҕар, бэйэтигэр саҥа талааннарыйар. Онтон билигин кинигэ ааҕааччыларга Бичик кинигэ кыһатын саҥа таһаарыыларын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар-сулууспатын салайааччыта Варвара Ермолаеваны кытта бүгүн хасыарда биһиги скайпынан холбонобут. Варвара үтүө хасыарда. Үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Бичик кыһа кинигэтигэр олус элбэх саҥа уус-уран айымньылар бу күннэргэ күн сирин көрдүлэр. Ол сырдатыам билигин. Онаттан бастатан туран биһиги оҕолорго анаан сайыннарар араас таһаарыылардаахпыт. Онон оттон бу саҥа Саха уйаана диэн сериябытыгар көтөрдөр диэн теманан карточкалар күн сирин көрдүлэр. Чуолаан оттон бу карточкаларбыт уратылара диэн үс тылынан буолаллар. Хаас, гусь, гуус диэн холобура бу английскайдыы үс тылынан сурулла сылдьар. Онон биллэн турар бу оҕону кытта дьарыктанарга бу көтөр Саха сиригэр хаһан кэлэрэ барара толору информация баар. Хоһоонунан, таабырынан, ыйытыктарынан уонна бу толору информация толору. Ол эбэтэр уһуйааччы төрөппүт оҕотун үөрэппит материалын тургутан көрүөн сөп буолар сөп. Үчүгэйбит. Саха уһуйааны серия көтөрдөр диэн. Сөп. Салгыы булана эдэр суруйааччы Тина Амиргайзина «Мой труп мне не снится» диэн айымньыта күн сирин көрдө. Ол интэриэһинэй биир омурҕанынан ааҕыллар остросюжетнай киинэни көрбүт кэриэтэ диэхпин баҕарабын. Олус элбэх отзывтары ылла, тутатына тахсаат, нельзя показывать свой страх, мой труп мне не снится диэн хэштегтэринэн отзывтары булан ааҕыаххытын сөп. Уонна биллэр следователь, суруйааччы Виталий Егоров отзывтаах, онон хайаан да бэйэтин ааҕааччытын булуу диэн улахан этимэхпит. Онуттан салгыы Ангелина Васильева Дайыына Түүҥҥү эр диэн уус-уран айымньыта бу күннэргэ эмиэ күн сирин көрдө. Туох аныгы олох сытытык турар проблемаларын таарыйар, киһи уонна айылҕа ситимин ойуулуур, онуттан Биллэн турар ааптар айымньыларыгар олох сырдыгын булан көрдөрөр, оннуттан эрэли үөскэтэр. Сара суох мөһөх 84 солкуобай, онон хайаан да булан ааҕын диэн сүбэлиибит. Салгыы буоллаҕына Уһук Уйбаан муммут оҕо диэн сэрии кэминээҕи кэмҥэ уол оҕо мүччүргэннээх сырыыларын ойуулуур айымньы таҕыста. Ол эбэтэр оттон бу айымньы чуолаан оттон эр саҥа улаатан эрэр уолаттарга холобура күүстээх санаалаах буоларга үөрэтэр диэхпин баҕарабын. Ото уопсайынан уус-уран айымньы барыта оттон мотивационнай кэриэтэ болар буоллаҕа дии. Олоҕур сырдыкка кэрэҕэ тардарга үөрэтэр. Салгыы Раиса Баишева «Дьахтар дьолун кистэлэҥэ» диэн кэпсиэхпин аата этэрин курдук саха дьахталларын туһунан ол эбэтэр тоҕус дьахтар мэтириэтэ киирдэ эмиэ саҥа кэргэн тахсыбыт эдэркээн ийэлэргэ эмиэ олоҕу көрүүлэригэр эппиэттэрин булуохтара диэн эмиэ улахан эрэллээхпит. Бу кинигэ Муттухай бороҥ эн баҕас диэн уус-уран айымньыта эмиэ күн сирин көрдө. Кинигэҕэ ураты дьылҕалаах дьон туһунан холобура Бороскуо барахсан оҕотун тыыннаах хааллараары дьоҥҥо ииттэрэ биэрэрин туһунан Ыстапаан искэҥ ыарыытын ыар ыалдьан санааҕа баттатан олоҕор улахан сыһыаны оҥосто сыһарын туһунан дьэ олус интэриэһинэй кэпсээннэр. Аха, сыаната 2 толкуобай. Онтон бу кинигэлэри истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хантан хайдах ылыахтарын сөбүй? Сөп, оттон маны тэҥэ Блин, этиэм дии. Учуот тылынан эмиэ кылгас эмиэ сэһэннэрбит кэллилэр. Ольга Пашкевич биллэр суруйааччы Предрассудок, Крылья Якутии, У всякой охоты свои забавы диэн учуот тылынан эмиэ сэһэннэр күн сирин көрдүлэр сөп. Бу кинигэлэри буоллаҕына биһиги сайтпыт нөҥүө бичик.ру нөҥүө ханнык хантан баҕар улуустан, ханнык баҕар регионтан булан сакаастыаххытын сөп. Почтанан даҕаны ыытабыт. Аны тэҥэттэн сиһилии 78 08 70 нүөмэринэн билсиэххитин сөп. Атыы эргиэн киинбитин кытары сааттаахпыт бу нүөмэрбитигэр. Онтон сүрүн биллэриим диэн сайтпытыгар бүгүҥҥүттэн саҕалаан чэпчэтии буолла. Барытыгар бу кинигэлэргэ барытыгар 15 бырыһыан сөп Оо, сөп. Манна бу Варвара биһи билин реклама тохтуохпут. Биир вопроска эппиэттээн біз бу истээчилэрбит ыйыталлар. Төһө элбэх экземпляр таҕыста тиксиэхпит, төбүтэн хаалбат ини диэн ыйыталлар. Хин элбэх да. Аха. Ото бу кини экземплярдара элбэхтэр биллэн Аха. Туох бары тиксиэххит диэн эрэнэбит. Сөп күнү доҕоттор. Аха. Сахалыы тылынан кинигэлэри ааҕын, тылгытын, ийэ тылгытын хаҥатын диэн сүбэлиибит, бичик кыһатын кытта бииргэ буолун. Ити курдук биһиэхэ быһа сырда Бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар сулууспатын салайааччыта Варвара Ермолаева арыйан бу Бичик кинигэ кыһатын кэлиҥҥи саҥа кинигэлэрин туһунан сырдатта. Эһиги оттон эмиэ бэйэҕит саҥаны элбэҕи билбиккит буолуо диэн уонна хайаатар даҕаны интернет нөҥүө сакаастаан улууска да буоллун, куоракка да буоллун эһиэхэ тиэрдэбит диэн этэллэр. Билигин рекламаҕа тохтобул. Күндү доҕоттор, эрдэһэттэр биэрэһиги кео краҥытыгар итин радиотыгар эргиллэр. Үтүү хасырданнан күлэн мичилиэн бүгүн эмиэ хуктун, барытын аһаа үчүгэй буолуо диэн ханааннан салыттарын хыртахха хаятыр даҕан оннук буолуо диэйина. Оннук. Салгытын биһиги холбонууларбытыгар киирэбит. Үүнэр көлүөнэ чакка чуолаан оҕон уол оҕону иитиигэ төрөөбүт литератураҕа тыл күүһүгэр, тыл сүмэтигэр чугаһатар сыалтан туох эрэ ураты хайысханы элбэх уол оҕону хабар үлэ наада диэн санааттан 2005 сыллаахха Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай оскуолаҕа уоланнар ааҕыылара бырайыагы саха тылын литературатын учуутала Кузьмина Акулина Николаевна киллэрбитэ. Төрөөбүт дойдуга норуокка бэриниилээх духовнай сайдыылаах киһини иитэн, уопсастыба культурнай эйгэтин иитэр күүһэ киэҥ далааһыннаах өрөспүүбүлүкэтээҕи көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕылара 15 15 сыл устата 6592 уол оҕо. кыттыбыта хоруллар. Көтүөкүр үрдүккэ хотойдуу диэн быйылгы уоланнар аҕаларыгар өрөспүүбүлүкэ Чурапчы, Таатта, Уус Алдан, Бүлүү, Хаҥалас, Нам, Өймөкөөн, Кэбээйи, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Майа улуустарын уонна Дьокуускай куорат оскуолаларыттан 29 бөлөх, ол эбэтэр 255 оҕо кэтэхтэн саҥа форматынан видеоролигынан нэһилиэктэринигэр быйылгы фестивальга кыттыбыт материалларын дьиэҕэ түлүпүөн өҥө уһулан монтажтаммыт үлэлэрин үлэлэринэн кытыннылар. Күрэх Гран-при кыайыылааҕынан Чаҕылыс бөлөх Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын уоланнара буоллулар. Салгыы бу туһунан биһиги сиһилии билсээри, кэпсэтээри Акулина Николаевна Кузьминаны кытта скайпынан быһа холбонобут. Үтүө сарсыарданан. Акулина Николаевна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Биһи отон Дьокуускайтан Чурапчыга баар буола түһэбит. Дьэ, онтон бу биһиги уоланнар ааҕыылара диэн бу туһунан кэпсээн аастыбыт. Баһаалыстаттан бу тэрийээччиттэн, эйиттэн бу ааҕылар история, кыратык бу тэрийиитин историятын туһунан үллэстэргэр ыҥырабыт. Бу уоланнар аҕалара Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай олимпийскай Сибээспит кыратык харар эбит. Тыһыынча сыллаахтан саҕаламмыта. Манна буланы биһиги хас биир класска сүрбэли, 10 аҕыстыы уол үөрэнэр. Ол иһин хайдах эрэ гынан литератураҕа, ийэ тылга, бу кинилэр спортсмен буоланнар патриотическай тыыҥҥа өссө тыыннара күүстээх, өссө дьону күүһүрдэн биэрэр диэн биэриэххэ диэн сылтан холобура директор Николай Николаевичка кытта сүбэлэһэн, ону кытта ити иитэр үлэҕэ солбуйааччы, директор иитэр үлэҕэ солбуйааччы Татьяна Николаевна Решетникова эмиэ итини өйөөн, бу быйыл 15-ис төгүлбүтүн ыыттыбыт. Оттон маны бэлиэтээн этиэххэ наада дии, Акулина Николаевна. Быйыл бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах бу ааҕалар буолан аастылар. Буойун суруйааччылар, буойун суруналыыс, буойун учуутал оҕолоро, дьоно-сэргэтэ, аймахтара кыттыын ылбыттара бу суруллар. Ол туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Чахчы кырдьык интэриэһинэй. Дьэ, бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар дьиҥинэн Хибэспит биһиэнэ ыараан били тохтон хаалбыта. Онтон былаана хайаан даҕаны Улуу Кыайыы 75 сылыгар бу оҕолор бу сылы быһа бэлэмнэммит учууталлар бэлэмнээн уолаттар олох үөрбүттэрэ көппүттэрэ олох кыттыахтаахпыт биһиги бу биһиги бу дьоллоох олохпут иһин ветераннарбытын хайдах эрэ син биир этэр буоллаадьы Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах биһиги бу дьүһүйүүбүтүн этиэх Оннук. Өйдөбүлтэй онлайн туох оҥорбуппут кэтэхтэн атын форматынан тоҕус бөлөх кытынна. Онно биһиги эрдэттэн үлэлэспиппит буойун суруйааччылар холобура бу бөлөхтө холобура бу буойун суруйааччылар холобура бу Сергей буойун суруналыыс кем Сергей Борогонскай буойун суруйааччылар Дьон Дьаҥылы Күн Дьирибинэ кинилэр ааттарынан лауреат буолуу оҕолорго улахан патриотическай Оннук бөҕө буоллаҕа дии. 11 суруйааччы, 11 суруйааччы аатын ыллым. Көннө булана саамай үөрүүлээҕэ диэн бу буойун суруйааччылар оҕолоро уонна аймахтара кинилэр бу бөлөххө бэйэлэрин дьэ анал бириистэрин туруоруохтаахтар. Онон кинилэргэ аттартар. Уонна биллэн туран бу этилибитин этилибитин курдук бу гран-при оҕолор бары Москваҕа барыахтаахтар. Онно бу бу барыта биһиэхэ суруйааччылар Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха театрын артистара, общественный тэрилтэ игин кыттыбыттара. Ол олар буоллаҕына туохха итинни барытын сүрүннээтэ ким Нюргана Владимировна Макарова. Ити Акулина Николаевна кэннигэр телебиһэргэр араах ити бу ким эрэ үлэти көстө турар быһылаах ти ханнык оҕо Дьүһүйүүлэрэ көстө турар. Уон оттон бу биллэн турар быйылгы арый уратык форматы каста онлайн быһытынан ди дьиэҕэ бу кабар олоробут онно бу туһунан баһаастык кэпсэ холобура дьүүлүүр сүбэ хайдах үлэлээтэ уонна оттон кыайыылаахтар хайдах быһардыларый уонна биһи билэрбитинэн бу балаһыанньа тупсубутун кэннэ маны көстөн эмиэ чиэстиэхтээххэ быһылаах дии. Ону чиэстиэхтээхпит аха. Бу буоллаҕына эрдэттэн били оҕолор бэлэмнэммит буоланнар Улуу Кыайыы 75 сылыгар били фестивалларга эгин оҕолор эрдэттэн бэлэмнэммит бу Көдөрдүлэрсе биэрбиттэрэ. Онтон холобура ити фестивальга кыттыбыттар, сорохтор сыанаҕа кыттыбыттарын ыыппыттара, сорохтор буоллаана дьэ дьиэлэригэр биирдии-биирдии уһуланнар, маннык монтажтааннар оннук кытыннылар. Инньэ гынан буоллаҕына дьигинэ түөрт бөлөх этэ хэп онтон били техническэй өттүнэн кыайан кыттыбаккалар 29 бөлөх кытынна уонна булана ким били дьүүллүүр сүбэ була ютубунан көрөннөр оҥорбуттара онтон ол кэнниттэн буолла манна үллээбитэ. Ол онон тахсыбыппыт. Барытын түмүктэри мунньан бараммыт. Акулина, эйиэхэ махтал бу хасыада холбонон биһиэхэ кэпсээбиккэр, ото биһибээспит кыратык харар быһылаах, онотон эһиэхэ бу маннык оҕолору маннык иитиигэ эмиэ оттон бу үлэни ыыта сылдьаргытыгар биһиги махтанабыт. Онотон ситиһилээх үлэни өссө даҕаны маннык уоланнар ааҕылара үүнэ хайды сылтан сыл элбэх кыттааччыларынан турдун биһиги баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри, Акулина Николаевна. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги Чурапчы улууһун кытта холбоно хартыбыт доҕоттор уоланнар ааҕыылара диэн буди кэпсэ көтүөххэ үрдүккэ хотойду ууланнар ааҕалара быйыл 15 төгүлүн ыытылына дьэ бу уратытык ыытылына ол туһунан биһиэх кыратык Чурапчыттан кэпсээн аастылар салгыы ырыа истиэххэйиҥ Николай Никифоров толорутугар баһаалыста Кыл симэх илинэ Киэргэнэн мини кэмчиэрэ Күндү сырдыым чээрэ Кырыс устун дэлэйэ Сир симэҕин кэриэтэ Ситэн тупсан кэрэтэ Сүрэх иэйэр нарын бэйэтэ Сахам кыыһа таптал илдьитэ Халадаайдаах тэлээрэ Хомустардан сэгэйиэ Ырыа ыллаан эйээрэ Ыраас күннүүм илдьиэ Сир симэҕин кэриэтэ Ситэн тупсан кэрэтэ Сүрэх иэйэр нарын бэйэтэ Сахан кыыһа таптал илдьитэ Николай Никифоров толорутугар «Саха кыыһа» диэн ырыаны иһиттибит. Салгыы эһиги ыйпыт биһиги киирэбит. Бүгүн ыам ыйын 14 күнүгэр сарсыарда эдьиийбитин Роза Васильевнаны Үөһээ Бүлүү Дылыр, Далыр олохтооҕун доруобуйа харысхалын харыстабылын туйгунун медсестраны маҕан халааттаах ангелы төрөөбүт күнүн эҕэрдэ тиэрдээри Кэбээйиттэн бииргэ төрөөбүттэрэ махтал диэбиттэр. Күнү доҕоттор кылгастык соруйун хаһыат сирэйин курдук уруйан ыытымаан таптыыр эдьиийбитин Уус Алдан Тандатыгар олорор Тордуянова Татьяна Иннокентьевнаны уонна сиэммитин Егорка Третьякованы төрөөбүт күҥнэринэн эҕэрдэлиибит. Доруобай дьоллоох буолун эҕэрдэни кытта Тандаттан Семен Иннокентий Тордуяновтар, Борҕонтон Мария Третьякова дьиэ кэргэнэ хоруйар. Түбэй Дьаархан Аман Өс оҕо норуотун театрын салайааччытын Нина Ильинична Потапова үбүлүөйгүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр ситиһиилэри өссө да өр кэмҥэ чэгиэн-чэбдик сылдьан үтүөнү кэрэни үксэтэ уһуннук дьоллоохтук олороргор куораттан Даниловтар дьиэ кэргэттэрэ. Сунтаар улууһугар куокунуга олорор сиэммитин Сергиянаны диэбиттэр, төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы Инстаграм нөҥүө конкурска кыттан манныгы миэстэни ылбыккын эҕэрдэлиибит, инник ситиһиигинэн дьоҥҥун үөрдэ тур диэн баҕа санаабытын этэбит Муоматтан эбэн, эһэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Таптыыр ахтар суохтуур сиэммитин Сайнаарушканы икки сааһын туолар кэрэ күнүнэн эҕэрдэлиибит оҕобутугар баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы ыалдьыбатын, эбээтин эһээтин умнубатын. Биһиги наһаа аҕынныбыт, таптыыбыт, күүскэ кууһабыт, сыллыыбыт, Ньурбаттан эһээтэ эбээтэ. Күндү балтыбытын Орто Халыма Өлөөкө күөл олохтооҕун, балтыбытын Созонова Анна Никентьевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дьоллоох доруобай буоллун, сырдык ыраас халлааны эҕэрдэни кытта Лаптевтар хуруйаллар. Ыраах Халымаҕа баар оҕобун Слепцов Оксананы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баҕа санаата барыта туола турарыгар Дьокуускай куораттан ийэтэм. Үтүө күнүнэн радио тааччылара Амур айын этүү сырда ситиһилээх үлэни диэбиттэр махтал буоллун күндүс тээччибит Итин оттон бу тускулга бүгүн бу Тарас Лукичка төрөөбүт күннэр эмиэ үгүс элбэх биһиги истээччилэрбит эҕэрдэлэрин илдьиттээн ыыталлар. Биири ааҕыам өссө Мэҥэ Хаҥалас Матта бөһүөлэгин оҕо саадын заведующайын оҕо сааспыт дьүөгэтин Чинянова Марианна Семеновнаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны, чугас дьонуҥ сиэттэрин тапталлара, махталлара. Куруук эйигин арыаллаатын эҕэрдэни кытта оҕо сааһын дьүөгэлэрэ. Хөп, ити курдук күнү доҕоттор илдьиттэргитин ыытын, биһи төһө кылларын ааҕыхпыт, сибээстэһэр түлүпүөн нөмердэринэ эһиэхэ телебиһэргит муннугар суруллан тураллар. Билигин кыракый тохтобул кэннэ биһиги буоларын курдук үгэс курдук сарсыардааҥҥы сэрээккэҕэ тохтуохпут. Бүгүн биһиэхэ сэрээккэни ыытыаҕа. Сахабыт эстрадатын ырыаһыта, Саха Республикатын ГТО-ҕа инструктор-методиһа Арыйаан кэлэн биһиэхэ сэрээккэни ыытыаҕа. Арый ураты саҥа бүгүн биһиэхэ сэрээккэни көрдөрөр киһи кэллэ. Онон дьэ болҕойуоххайыҥ, бэлэмнэниэххэйиҥ, ороммутуттан, лоппоспопуттан оргууйдук тураммыт чэй куттан сэргэхсийэн уонна билигин сэрээккэҕэ киириэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ олуҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит өссө төгүлүтүү сарсыарданан эҕэрдэ. Дьэ, сарсыардаҥҥа эһэрээккэ саҕаланнаҕа буолуохтун. Бүгүн оттон ханна эрэ биһи курдук футболкалаах, үрүҥ футболкалаах уол бэрдэ киирэн кэллэ. Кини оттон эһи билэҕит. Ырыаһыт быһыытынан билэргэ буолуо Арыйаан. Оннуттан Кини бу ГТО диэҥҥэ дьону дьарыктыыр, ол туһунан баһааста Ариан бу дьоҥҥо эргээ кэпсээр. Үтүө асынан сахам сирэ биһиги буоллаҕына оттон управление физической культуры и массового спорта күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии хамныы олоробут. Бэйэм буоллаҕына инструктор методиһынан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии хамныы олоробут. Оннуттан ГТО-ну бу Сахабыт сиригэр оттон бу сөргүтээччи уонна оттон билигин олоххо киллэрэ үлэлии хамныы сылдьабыт. Ариан кыргыз бэттэх кэлэн биэр. Уонна биһи билэрбитинэн манна хылын ахсын ити холобура мин эйиэхэ холобура сурутуулаахпын инстаграмҥа дьоннор ити тэрилтэннэн буоллун дии ким аҕа хаастаах ким оҕо буоллун кэлэннэр туттараллар эбит мэтээл игин алаллар эбит ол туһунан Мэтээл буотах знак знак диэн буолар ол знак пуллааны биһиэхэ золотой серебряный уонна бронзовый диэн арахсаллар онуттан хас биирдии киһи кэлэн кытыннаҕына нормативтары туттардаҕына бээтин ступенигар оннук знак ылар уонна удостоверениены илиитигэр тутан үөрэр-көтөр. Оттон бэйэтин маннык этин хаанын хайдах состояниеҕа сылдьарын тургутан көрөөһүн буолар була дии. Онон биһи куруутун ааммыт аһаҕас Николай Николаевич Тарскай аатынан стадиоҥҥа Туймаада стадиоҥҥа үлэлии-хамныы олоробут, сыантырбыт онно бар. Онон хас биирдии киһини ким эмитэ холонуон баҕалаахтар эмиэ күүтэбит күндү доҕоттор. Уонна бүгүн ханнык ырыаны ыллыаххыный онньа Бүгүн ырыа ыллаабаппыт. Оттон уосанан картык ГТО туһунан кэпсиирэ булаха 2014 сыллаахха кулун тутар биһиги президеммит, дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин бу указ баттаабыта, бу ГТОну сөргүтүөххэйин. Оттон урут аҕа хаастаах дьоннортон өйдүүргүт буолуо, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥа тэһиги эмиэ ГТО норматын тутарбыт буолтаахыт. Оннуттан ол дьоҥҥо итиис нэҕэрдэй диэхэйин хэп. Оннуттан Сахабыт сирин үрдүнэн билигин 37 тыһыынча биэһин аҕыс киһи кэлэн холонон көрдө. 108 тыһыынча 317 киһи регистрациялаах олорор. Бу биһиги региоммутугар, биһиги республикабытыгар. Оннуттан илиитигэр знактарын тутан олорооччулар 10 тыһыынча 300 биһэн алта киһи. Онтон знактаах дьоҥмутугар эмиэ тииснэҕэрдэй тиһэ сырдынан. Чэ, хара кэбитик киириэххэ. Оттон мин. Арыйан ханнык спортна дьарыктанаҕын? Мин бэйэм көҥүл тустуу этим, онтон билигин буоллаҕына гутуунан хайыыбын. Оттон көҥүл тустууга эмиэ тренердии сылдьыбытым, ДСШ пяттарга. Онуттан оҕолорум эмиэ баҕар көрөллөрө буолуо, долгуйа сылдьабын, утуйбатым, икки ый быһа дьиэбэр олордум. Онон бу эһини кытта көрсөбүттэн диэн даан диэн үөрэбин уонна долгуйабын. Долгуйаҥын утуйбатын. Сэп, оттон армия кэкэтиэр сулууспалыы сылдьаммын командирым кэлэн баран зарядканы эн ылаҕын уонна киэһээҥҥи прогулканы эмиэ эн ылаҕын диэбитэ. Онуттан үрдүк үөрэхтээх буоламмын, физкультура үөрэхтээх физкультурник буоламмын ол тугу үчүгэй баатык ылыммытым. Онуттан институт Чурапчытааҕы институту билэбитим. Онуттан эһиэхэ нааммын ол армияҕа сылдьыбыт упражнениеларбын эһиэхэ көрдөртүөҕүм сэ ононтон дьабааммыттан туруоххайын олоппоспуттан эмиэ туруоххайын онуттан күөх экран диэки чугаһыаххайын биһигини кытта бииргэ буолун Сэп, тон илиибит бу өттүкпүтүгэр исходное положение ноги на ширине плеч уонна круговые движения головы налево бардыбыт биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон ону биир өттүгэр биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон дьэрэн бэйэбитигэр кэлэбит наһаа үчүгэй туруохайын туруохайын эргэсийэхэйин доҕоттор Сэ, оттон илиибитигэр кэлиэххэйин. Бу оттон күннээҕи илиибит оттон үрдээх элбэҕи үлэлиир күҥҥэ. Онон тарбахтарбытын саҕалыаххайын сөп. Тарбахтарбытын илиибитигэр маннык кыптыйдыы тутуоххайын уонна эрийиэххэйин. Дэгиччэхтэрбитин күүскэ эрийиэххэйин. Ол амур илиитэ олох таптаһархас хасырдааҥҥы хэрээккини оҥорботох диэххэйин. Сээп, маннык эмиэ маннык биир өттүгэр, онно биир өттүгэр эмиэ эрийиэххэйин. Үтүктэн иһин доҕоттор олорумаан, олорон да атаҕат оҥоруоххутун сөп боростуой оҕустары улахан спортивное упражнение буотах бу физкультурнай эти-хааны чэбдигирдэр упражнениялар. Сээпчэрэ бүттүбүт, пиистэбит үчүгэй буолла. Аны билигин ханныбытыга кэлиэхэйин. Ханныбыт буоллаҕына эмиэ киһи киһи халайан хаалааччы, хондуруоһу эмиэ хайааччы, халайааччы. Ону билигин кыратык көннөрөн биэрэхпит. Чара бу курдук упражнениенан. Иннин диэки арыйабыт. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Оны төттөрү өттүгэр. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уонча. Молодецтар. Салгыы билигин тоҥолохпутугар киирэхэйин бу локтевой сустав диэн аатырар нууччалыы аны эрийэбит. Көрөбүт уонна бастаан бэйэбит өттүбүтүгэр. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны биир өттүгэр. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны билин хаотично. Ол аата маннык Аха, бокса курдук. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны биир өттүгэр. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Сээпчэ молодецтар. Өссө билигин буллаҕына тазоведенный сустав киириэххэйин өттүкпүтүгэр. Манна илиибитин эмиэ өттүкпүтүгэр урабыт уонна эрийэбит. Бу күн эргиннэн. Раз, два, три, четыре, пять. Аха, үһэттэн аллара түһэн эбит. Хэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон биир өттүгэр. Биир, икки, үс, төрт, аха, төбөн туруохтаах. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уҥуох тоҕото тыыһыыр. Аха, сөптө молодецтар. Аха. Билигин буллаҕына толукпутугар киириэхэйин. Толукпут буллаҕына эмиэ атахпыт күннээҕи тон тон дьиэҕэ уокка таһырдьа таххан эмиэ хаамарбытыгар сүрдээх элбэх функциялаах онон билигин эмиэ толукпутугар киириэхэйин толукпутун тутабыт уонна эрийэбит ис өттүгэр биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон аны биир өттүгэр биир икки үс түөрт биэс, алта, сэттэ, аҕыс, 9, 10. Наһаа үчүгэй, молодецтар. Ити курдук билигин туохха киириэххин, хаамай аллараабыт ыстапаабытыгар киириэххин сөп. Бу боростуойдук ылан эрийэбит. Чэр уҥа тахпыттан хаалыаххайын. Эмиэ маарын курдук движение. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Ону биир өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Чараны биир атахпытыгар хаҥас атахпыт эмиэ ити курдук биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир өттүгэр эмиэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Наһаа үчүгэй. Чара билигин буллаҕына ханныбытынан мельница диэн оҥоробут сөп. Ол курдук исходное положение кыратык атахатын кэҥэтэбит уонна илиибит биир өттүгэр үөһэ, биир өттүт аллараа буолар. Уонна мельница маннык эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, уон биир, уон икки, уон үс, уон түөрт, уон биэс, уон алта, уон сэттэ, уон аҕыс, уон тоҕус, сүүрбэ. Молодецтар, наһаа үчүгэй. Эрэ, билигин буллаҕына туох оҥоробут? Кырдык атахпытын тэбиэххэйин, илиибитин эмиэ тэбиэххэйин. Кырдык быччыннабыт хаҥарды уктан буоланнар истибэттэрэ буолуо. Онтон билигин буллаҕына туох оҥоробут? Маннык приседание хэп нууччалыыта. Приседание була аҕа хастаахтар буллаҕына наһаа аллараа түһэ сатааман маннык кыратык маннык буоллаҕына хэп буолуоҕа. Чэ бардыбыт. Эмиэ уонна оҥорор. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Наһаа үчүгэй. Чара тахпытын тэбээтибит. Дьэ көлөһүнү, көлөһүн буота буолан эрэ паһала. Наһаа үчүгэй. Сээт. Аны ыллаана билигин туохпутугар таза выпадтары оҥоруохха сөп. Кыратык тэйэн биэрин бэйэбэттэн. Билигин уҥа уонна хаҥас өттүгэр. Бу курдук упражнение. Атахпытын араабаппыт доҕоттор. Онтон турабыт миэстэбитигэр, оттон биир өттө барабыт. Оп. Остуол нөсүтэ. Раз. Два. А ты кете бестите оҥорукка. Три. Четыре. Ага. Ситтен тэйэ охтаахтар. Ото бу выпад оҥорогор биир харды аҥаарын тэйэҕин маннык. Охтуман, охтуман. Сөп. Дьэ, наһаа үчүгэй, молодецтар. Илиибинэн тахпын тэбиэххэйин. Вот. Онуттан куруутун маннык хасырдаайы эһиги эккити хааҥытын чэбдигирдэххитинэ маннык эһиги күҥҥүт эмиэ таһаарыылаах буолуоҕа. Онуттан Элбэҕи ситиһиэххит диэн этэбин. Сөп. Биир биир куплет уну припевталлар. Истээчилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр. Хаддар не по сценарию барда. Сөп, оттон түмүкпүтүгэр буллаҕына ырыллыахпын баҕардым. Эйиэхэ анааммын сахам дьоно оттон куруутун үөрэ-көтө сылдьын ырыа аргыстаах буолун диэн бэйэм дефистаахпын онон эйиэхэ анааммын бастыҥ бөҕөс диэн ырыабын бэлэх уунарбын көҥүллээн. Бэйэн авторскай Бэйэм авторскай ырыа. Валентина Тубуринан Арьян Үрдэлгэ финалга киирэн финалга киирэн. Статуэтка ылан турар. Онон истиэххэйиҥ бастыҥ көҕүс. Айылҕалыын алтыһан, түҥ былыргы сыллартан, күн отуттан күүс ылан, эккин-сиҥҥин эрчийэн, бастыҥ бөҕөс Чулуу тустуук, кылбар кыайы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн бол. Чачы курдук, доруобай буолун, дьоллоох буолун, карантины кыайыахайын доҕоттор. Мэлдьи бастыҥ буолун, бастыҥ күҥҥэ сылдьыҥ, бүгүн биһиэхэ эти курдук астырдаҥҥа эһэрээккин оҥордо Арыйаан! Сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулуһа, Саха Республикатын ГТО-ҕа инструктор методиһа. Өссө даҕаны кэлиэ диэн эрэнэбит, өссө даҕаны биһиэхэ сэрээккэ оҥотторуо диэн эрэнэбит. Билигин салгыы. Кыракы реклама тохтобул, кэлэр хаҥа чааска сонуннар, күн дьыл туруга уонна быһа холбонуулар. Муус ханна устан тиийбити, халаан уута хайда ол туһунан биһиги билээри кэлэр чааска интэриэһинэй холбонулар баар буолуохтар. Биһиги кытта бииргэ олорун. Эрдэһиттэр. Күндүс тәшләрбит, айыһыттарбыт арыаллаан, бары тэҥҥэ булуоххайыҥ, күн сардыгатыгар сууланан үөрү көтөһүктуоххайыҥ, бу саҥа үмүк күҥҥэ барыта үчүгэй буоларыгар баҕарыаххайыҥ. Биһигини кытта сэрээккэлээҥҥит, уһуктубуккут буолуо диэн эрэнэбит. Онуттан сарсыарда ахсын ити курдук биһиэхэ сэрээккэлэр буолал, сэрээккэ буолар. Онуттан ону көтүппэккэҕит барытын хатылаан саҥа күҥҥүтүн биһигинниин саҕалаан диэн ыҥырабыт. Оннук. Онотон биллэн турар күнү доҕоттор эһиэхэ бастыҥ настырыанньаны, сааскы сайаҕас салгын эһиэхэ сырдыгы, үтүөнү эрэ аҕаларыгар бу күҥҥэ биһиги баҕарабыт. Бүгүн ыам ыйын 14 күнэ, чэппиэр күн, эгер дэһэттэр биэриини көрөҕүт Айина Татаринова уонна Амор бүгүн эһиэхэ үлэлиибит. Онотон саҥа чааспытыгар билигин сонуннаргы киириэхайыҥ. Биир кэлим эксээмэни ыытыллар болдьоҕо көстө. Россия үөрэҕиригэ министиэрсибэтэ биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэни туттарыы болдьоҕун көһөрөр туһунан бигэргэттэ. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Биир кэлим судаарыстыбаннай экзамени үрдүк үөрэх кыһаларыгар туттарсар эрэ дьон туттараллара былааннанар. Экзамен ыытыллар болдьоҕо кэлин чопчуланыаҕа диэн биэдэмистибэ пресс-сулууспата бэлиэтиир. Тохсус кылааһы бүтэрэр оҕолор туттарар нуучча тылын уонна математика экзаменнэрин ууратылыннылар. Түмүк сыаналар сыллааҕы сыана түмүгүн түмүгүнэн туруоруллуохтара диэн бэлиэтинэр. Полярная авиалиния компания пилота суох көтөр ааллара өрөспүүбүлүкэ киин улуустарыгар халаантан олохтоммут быһыы-майгы манабылын саҕалаатылар. Бу туһунан авиакомпания пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Пилота суох көтөр ааллар көмөлөрүнэн сааскы халаан содулун уонна аварийнай быыһыыр үлэлиир үлэлэри онлайн эрэһииминэн кэтээн көрүөххэ сөп диэн этиллэр. Билиҥҥи туругунан Нам улууһун Кириэстээх сэлиэнньэтин аттынан муус барыытын чинчийии уонна көрүү-истии оҥоһулунна. Үс чаас устата 400-тэн 600 метр үрдүктэн хаартыскаҕа түһэрии уонна видео устуу ыытыллыбыта бэлиэтэнэр. Түмүллүбүт матырыйааллар өрөспүүбүлүкэтээҕи быыһыыр сулууспаҕа тиксэриннилэр. Хааччахтааһын кэмигэр парикмахерскайдар үлэлэрэ бобуллар. Үрдүк бэлэмнээх буолуу уонна хааччахтааһын эрэһиимэ ыам ыйын 31 күнүгэр диэри уһатыллыбыт муниципальнай тэриллиилэригэр парикмахерскайдар үлэлэрэ бобуулаах. Бу туһунан Саха Республика урбааҥҥа атыы-эргиэн уонна туризмҥа министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Атыы-эргиэн кииннэригэр бородуукта маҕаһыыннарын, аптекалар, сотовай ситим салоннарын, ону тэҥэ алтыһыыта суох бытовой өҥөнү оҥорор ательелар, химчисткалар уонна атах таҥаһын өрөмүөннүүр тэрилтэлэр үлэлэрэ көҥүллэннэ диэн бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ маннык хааччахтаһан Дьокуускайга, Жатайга, Тиксигэ, Аллара Бэстээххэ, Покровскайга, ону тэҥэ Ленскэй, Мииринэй, Нерюнгри уонна Алдан оройуоннарыгар биллэриллэн турар. Саха сиригэр навигация былааннаммытыттан эрдэ саҕаланар муус ааһыытын балаһыанньатын көрөн, ыам ыйын сүүрбэһигэр диэри Дьокуускай Аллараа Бэстээх суола арыллыаҕа. Өлүөхүмэ Мохсоҕоллоох хайысхаларынан ЛОРП бастакы судната СОТ 1131 тутуу матырыйааллаах айаҥҥа турунна. Ыам ыйын 12 күнүгэр Ленскэй Маача, ыам ыйын 13 күнүгэр Маача Өлүөхүмэ өрүс төрдө хайысхаларга арылынна. Күнү доҕоттор бу чааска хонуннарбыт ити курдуктар. Сонуннары биһиги компаниябыт сайтыттан итиэннэ ЕСА эдэр саас хаһыаттар сайттарыттан сигэнэн эһиэхэ кэпсээтибит болҕомтоҕо диэн махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Дьэ бүгүн күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый диэн истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит кэтэһэн олоро буолуохтаах эһиэхэ күн-дьыл туруга. ГИС метео сайты тиэрдэринэн ыам ыйын 14 күнүгэр бу сырда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 1 градус тымныы, Намҥа 3, Покровскайга 2 градус сылаас. Илин эҥэр диэки Аммаҕа Борҕоҥҥо түөт, Майаҕа Чурапчыга түөт, Кириэс Халдьаайга үс, Ытык Күөлгэ биэс, Уус Майаҕа үс градус быһа сыарда сылаас. Соҕуруу диэки Алдаҥҥа биир, Ньүрүҥгэйгэ түөрт градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ биир, Үөһээ Бүлүүгэ нуул, Ньурбаҕа биир, Сунтаарга нуул градус быһа сыарда. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ биир градус тымныы, Сангарга түөрт градус сылаас, Арҕаа диэки Мииринэйгэ биир градус тымныы, Ленскэйгэ нуул, Өлүөхүмэҕэ биир градус сылаас. Халаман Дигир Зырянкаҕа 10, Орто Халамаҕа 12, Черскэйгэ 5, Уус Ньараҕа Хонууга Белый гораҕа 6, Чокурдаахха 1 градус сылаас. Дьааҥы диэки Баатаҕайга 3 градус сылаас, Баатаҕа Алыытыгар 1 градус тымныы, Депутатскайга 3 градус сылаас. Онтон хотугуларга диэки Өлөөҥҥө 3, Сааскылаахха 2, Тиксиигэ 5 градус, быһа сыарда тымныы. Онтон Дьокуускай куоракка хастыыр алта чааска халгын температурата 4 градус сылаас, тыылбыт соҕулурҕаттан секундаҕа 1 метр түргэннээхтик үрэр, салгын баттаҕына 759 миллиметрге тэҥнэһэр. Уларыйа сылдьар былыттаах күнүһүн туруоҕа. Түҥүскү температура 8-13 градус бүгүн Дьокуускайга сылаас. Сахабыт сирин олохтоохторун биллэн турар өрүс устуута, халаан уута хас биирдии киһини долгутар. Билигин уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын сүрүн специалиһа Александр Николаевич Аржаковы кытары биһиги быһа сибээскэ сотору кэминэн тахсыахпыт. Ол иннинэ биһиги WhatsApp-ка илдьиттэри ааҕыаххайыҥ. Дьэрэм. WhatsApp-ка илдьит бөҕөтө. Эдьигээн бэстээҕэр олорор күндүтүк ханыыр балтыбытын, эдьиийбитин үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох дорогой буол, эҕэрдэни кыттан Дурусовтар суруйаллар. Күндүтүк саныыр чугас киһибит, группабыт кэрэтик үҥкүүлүүр ветеран үҥкүүһүтэ Клара Дмитриевна. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн олоҕуҥ биир бэлиэ күнүнэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран истиҥник эҕэрдэлиибит. Өрүү бүгүҥҥүн курдук үөрүү үрдүү, санаабытыҥ сатана, туппутуҥ тупса турдуҥ. Солобуода үҥкүү бөлөҕө ыам ыйын 14 күнэ 2020 сыл Амма диэн хоруйбуттар. Үтүө сырданан эрдэһиттэр Мэҥэ Хаҥалас хара хараларыгар эҕэрдэ. Чуулаан агрокластер эдэр ыччатыгар эҕэрдэни кытта Иван Никитин Никиси диэн илиитин хоруйбут. Күндү эдьиийбитин Надежда Савичнаны 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Үйэтин тухары оҕуруотчутунан сыырдаах аатырбыт теплицатыгар үлэлээбитэ, билигин да үлэлии сылдьар Саюри тэрилтэ теплицатыгар доруобуйаны барыта тэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Убастыыбыт, таптыыбыт, сыллыыбыт. Тулагыттан Федотовтар. Уолбутун Арианы көрөн үөрдүбүт, сэрээккэтэ кырдьык сэргэх диэбиттэр. Аламай күн сыламынан күндү көмүс сиэммитин, билимээнньикпитин, убайбытын Руфов Богдан аанньалын күнүнэн аҕардалиибит чыычаахпыт куруутун үөрэ-көтө сырыт дьоҥҥор көмө киһитэ буола улаат, хаһан да ыалдьыма, олоххор үрдүктэн үрдүк чыпчааллары, дьоллоох доруобай буола улаат эҕэрдэни кытары эбээн, эһээн, таайын, эдьиийин, күтүөтүн уонна балтыларын Борисова Дианалаах Нелли суруйаллар. Покровскай куоракка олорор күндү эдьиийбитин, балтыбытын Альбина Моисеевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Доруобай, чэгиэн буол. Саҕалаабытын сатанныҥ, туппутун тубустун, ылсыбытын ып-сыстыҥ. Уолчааныҥ Родион ситиһиинэн санааҕын манньыттын. Покровскай куораттан бииргэ төрөөбүттэрэ уонна күтүөттэрэ. Дьэ кырдьык даҕаны элбэх паайа кырдьык төрөөбүт күннээх киһи бар дии. Хайдаар бэйэҕин били туох курдук ханан төрөөбүт күннээх били алгыс эҕэрдэ тиэрдэр почта курдук ханан олороҕун. Илдьиттэр элбэхтэринэн диэ. Горнай Бэрдигэстээҕэр олорор бырааппытын Сутаков Александр Александровиһы, Анаабыр Сааскылааҕар олорор бырааппытын Туприн Алексей Николаевиһы, Дьокуускайга олорор сиэммитин Иванов Стасигы көр бу. Ыала үс киһи төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит, дьолу-хоргуну, доруобуйаны баҕарабыт Анаабыртан Ивановтар. Үтүө сарсыарданан Алик тур сотору үөрэх буолуоҕа. Кира түргэнник аһаа эҕэрдэни кытта Чурапчы уола диэбиттэртэн билигин биллэн турар оскуола оҕолоро, детсадта оҕолоро, уһуйаан оҕолоро онлайн онлайн нөҥүө олороллор. Онуттан кинилэргэ тулууру, дьулууру төрөппүттэргэ эмиэ баҕарыаххайыҥ. Слепцов Ян Иванович төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, үөрэ-көтө кыыһырар диэни билимэ, үлэҕэр ситиһини эҕэрдэни кытта булгунньахтаахтан эдьиийин Таня эйиэхэ эҕэрдэтин ыытар уонна дэлби-дэлби маннык дьэрэкээн сыллаабыт смайлик бөҕө туруорбут. Күндүтүк саныыр киһибин Уус Алдан Тандатыгар олорор Татьяна Иннокентьевнаны уонна Третьяков Егорканы төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобай дьоллоох буолун эһиги үөрүү үөрүү көтүү эрэ арыаллаатын эҕэрдэни кытта Тандаттан Анна Новгородова уонна Анатолий Бурнашов ырыатыттан биэрэргитигэр көрдөһөбүн диэбиттэр. Онтон бүгүн бүгүн биһиги радиобытыгар эбэһээт тыаһыаҕа диэн эрэнэбит. Күнү доҕотторбут, онотон салгыы билигин биһиги оттон ити курдук Александр Николаевич Аржаковка тэһибээспит отору олохтонуоҕа. Салгыы холбонуларга киирэбит. Кэнники кэмҥэ мобильнай телефон ситимин нөҥүө ордук кырдьаҕас дьону албыннаан, сүллүктээн, харчылар түгэннэр үксээтилэр. Маннык балаһыанньаҕа албыннаппат сыалтан Россия ис дьыалаҕа министиэристибэтин, Дьокуускай куорат общественнай бэрээдэгин уонна нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун тэрийэр управление начальнигар Николай Иванович Кульбертиновы кытта быһассырда холбонуоххайыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Дьыгыдьык даҕаны маннык түбэлтэлэр бааллар дии буолуохха. Онон дьэ бу түбэлтэлэр туһунан биһиги салгыы биһиги билсиэхпит. Холбонобут. Инне видеозвонок иконкатын батта. Көстөр иккин. Дьэ. Үтүө сарсыарда буолуохтун. Үтүө сарсыарданан. Бу сарсыарда биһиги Николай Иванович Кульбертиновы кытта холбонобут. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Ботун биһиги биллэрбиппит курдук мошенничество кэлиҥҥи кэмҥэ элбээтэ. Оннуттан аҕам саастаах дьон, оннуттан уопсайынан Сахабыт сирин олохтоохторо арай албыннаппыт түбэлтэҕэ эмсэҕэлээччи киһи тутатына хайдах биллэриэхтээҕий? Үтүө сарсыарданан өссө төгүлэтэбин. Кэлин ити мобильнай телефон ситимин нөҥүө албыннаан сүүлүктээн харчыны ылар түгэннэр наһаа элбээтилэр. Холор 4 ыйынан 2000 преступление буруй оҥоруу куоракка бэлиэтэммит буоллаҕына, онтон түөрт сүүһэ ити туо буруй оҥоруу направлениетыгар киирэллэр диэххэ наада. Онон осенан ити инник балаһынньаларга түбэһэн аллаххытына сразу тутатына 02-ҕа звонилыахха наада или городской отделлар телефоннарын быһа билэр буоллаххытына эмиэ сразу этиэххэ наада. Онон ити моменнары олох мүччү туппакка сразу төһөннөн эрдэ биллэрэҕит даҕаны оччонон биһүүлэбитин хаҕалаатахпытына арый туох результат баар буолуон сөп диэн этэбин. Онтон бу түөкүттэр холобура бу албыннаабыт дьоннор туох буруйга сэмэҕэ түбэһэллэрий? Тардыллыктар ити момеҥҥа буоллана тугу кэпсиэхпин баарым. Ити холор билигин наһаа сайдыбыт хайдах албыннаан ылалларын кырата икки момены кэпсиэхпин баарым. Холор ити декабрь ыйга бу хаҥа дьыл буолуон иннинэ буоллаана биир киһиэхэ буолла маны куорат олохтооҕор буоллаана мин банк сотруднигабын эһиги туохпутугар картаҕытыгар хайдара куһааммайы хачыгытын уораарыналлар диэн звониналлар. Ону буоллаана биһиэхэ ысмыскатын ыытын биһиги бартын көннөрөн биэриэхпит диэн. Ону итэҕэйэн ысмыс кодун ылан ыытаҥа биһэр. Ол түгэнигэр буоллаана киниттэн 1 438 тыһыынчаны устан ыллылар. Өссө бу бэһэ буолбут случай. Эмиэ хинник же случай 456 тыһыынчаны устан ыллылар. Уонна болар эти кэлин бу билиҥҥи кэмҥэ боллаан эти социальные выплаты диэн хүрдээн буола турар дии. Президент этэринэн буоллаана дьоҥҥо манна туохха пандемия үрүтэ дьиэлэригэр олорор дьоннорго буоллаана социальные выплаталар төлөнө тураллар. Оннук момеҥҥа буоллаана ити звони гыналлар. Уонна этэллэр эһиэхэ бу социальная выплата 205 тыһыынча киирээри турар. Ону ханна ыытабытый? Ысмыыс куоккутун ыытыҥ эрэ, түргэн хоҕустук ыытыа этибит диэн. Ону этэн биэрэллэр, онтугаларын буоллаана сразу хаччыларын устан ылаллар. Инник случайдары эмиэ кэлин наһаа элбээн эрэллэр. Эбэтэр буоллаана туора сүүйдүгүт дииллэр. Холору 400 тыһыынчаны иһи сүүйдүгүт, ону буоллаана страховкатын төлүөххэ наада. Ол страховкатын төлүүргүтүгэр эмиэ ысмыыс куоккутун ыытыҥ, түргэн хоостук төлөөн, оччоҕо буоллаана биһи сүүйбүт хачыгытын ыытыахпыт диэн. Ону онтугаларын тээттэрин кытта хаччыларын бартын устан ылаллар. Биллэн кэлин наһаа элбээтинник случай. Биллэн турар туохтаана босок элбэп буол 205 тыһыынчаны ким даҕаны биһиэхэ ыытыа суоҕа онтон үксүгэр ити баан үлэһиттэрэ диэн ааттананнар эрийэллэр. Ити ити олох адьака популярный олох наһаа элбээтэ баан үлэһиттэрэ диэн звониналларан олох күн аайы практически биһи регистрациялыыбыт. Онотон бу нэһилиэнньэҕэ туһаайан Николай Иванович туох диэн сүбэлээн этэй? Мин үс сүбэни биэрэрнэбин. Золотые правила диэн этиэхпин баарабын. Хаһан даҕаны кимиэхэ даҕаны бэйэт ысмыыс куоппутун кимиэхэ даҕаны бука диэн этимэн. Оччоҕо кинилэр хайдах ылыахтарай? Коду билбэккэ олороннор. СМС код диэн карта пароля. Да, картаҕытыгар ити мобильный бааҥҥа туох сыһыаннара дьэр картаҕат буоллана мобильный телефон нөҥүө сыһыаннаһа. Холобура Сбербанк онлайн диэбит. Ол куотун олох кимиэ да этимэҥ. Иккиһинэн, ити основной билин звонилалара буоллана 495, 499, 800 диэн кодтаах телефоннар кэлэллэр. Ол телефоннарга бука диэн хаһан даҕаны эппиэттээмэҥ, ити практически барыта мошенниктар. Онон ити тугу олох тутуһуохха наада. Онтон ити картаҕытын үһүс быраабыла, это картаҕытын сүтэрэр момеҥҥытыгар сразу бааҥҥа төһө түргэнник звонинаҕыт даҕаны оччонон картаҕыт блокируйданар, хаччыгытын бэйэтигэр сохраненат. Ол иһин баҕарыам этэ, бэйэҕитин харыстаныҥ, хаччыгытын харыстааҥ, Ити бу даже бу үс быраабыланы туһаннаххытына эһигитин хачыгытын хаһан да сүүлүктэр ылыахтара суоҕа. Холобура көр мин холобура ди бу картабыттан эмиэттон эми мэйибин ирденнер код ытан биһэбин уонна тутатына гра бу тутатына бу дьыаланы ылсаларын гына хайдах ханна эриэн тиен билсиэппин хэби. Это сразу 02 звонилыахха наада. Это онтон буоллаана ити момеҥҥа буоллаана 02 биһиэхэ буоллаана манна управлениебытыгар подразделение тэрийэн турабыт. Ити телефонный мошенниктарга республика уголовно управлениетыгар эмиэ отдельно тэриллэн турар атын регионнары төлөлүүргэ уонна следственное управлениетыгар отдельно ити делалары следствиелиир эмиэ туспа отделение тэрийэн турабыт. Онон кинилэр непосредственно профессионально ити деланан дьарыктаналлар. Ол кэннигэр буруйун оҥорууларга направлениелаах үлэлии олоробут. Оны биллэн турар бу маннык мошенниктар тас дойдуттан үлэлииллэр быһылаах ти? Олох ити бу республика иһиттэн оҥоһуллубуттары практически бырыһыаммыт үрдүк, олору практически туталыыбыт. Онтон тас регионнартан Москва, ити ол иһин ити кодтар этэбин, 495, 499. Ити кодтарынан ити Москва, ити центральный регионнартан оҥороллоро дьэ ол ыарахан. Командировка барыахха наада, онно баран үлэлиэххэ наада. Билиҥҥи бириэмэҕэ ити олох сытырхайан турар диэххэ наада. Махтал, Николай Иванович, бу хастырдаттан туһалаах, бу нэһилиэнньэҕэ иһитинэриин иһин, сүбэн-аман иһин, эйиэхэ ситиһилээх үлэни баҕарабыт. Бары үчүгэйи кытта бэйэҕитин харыстаныҥ. Көрсүөххэ диэри. Биһиги Дьокуускай куорат общественнай бэрээдэгин уонна нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун тэрийэр управление начальнигар Николай Иванович Кульбертиновка эрийэн тиийэммит бу туһалаах информацияны иһиттибит. Айына холобура туманы түбэлтэ эйиэхэ бэйэн туслуоххар баар булааччы доҕолоро эрийэннэр. Дьо куоткын эт, куоткын эт эйиэхэ 1 миллион кыйдын биле. Хомойуох иһин суох, хомойуох иһин туох тоннук эрийэн ким даҕаны кэлбэтэ. Оларын ысымыс кэлэ, ысымыс кэлээччи дии. Почтаҕа да кэлээччи, бэйэм түлүпүөммэр да кэлээччи. Онно мин дьоммор эмиэ кэлээччи, ийэлээх аҕабар. Ол оннук ысымыстар. Хэп онуттан эдэр дьоннорго, эдэр хастаах дьоннорго элбэхтэ кэлэр буолан, кинилэр арый даҕаны оттон билэ-билэ көрө сылдьар буоллахтара диэн, ука киирэн биэрбэттэр. Онтон аҕам саастаах дьоннор бу манныкка элбэхтэ киирэн биэрэллэригэр, оттон биһиги оҕолор бу төрөппүттэрбитигэр инник үчүгэйдик сырдатан бу туһунан информацияны этэ наада. Миэхэ хаһан эрэ ийэбэр хоруйбуттар этэ. Уолун туор түбэлтэҕэ түбэстэ кини түлүпүөнэр ахса сылдьар хаатар ону түлүпүөнүм арахса сылдьар ол кэмҥэ онно хаччык диэххин наада маннык балыһынньа буолла ди оннук эрэ буоллаҕына кини билигин таккын босхолун биин курдук эппиттэрэ ону хата ийэм тутатына убайбар эрийбитэ тон убайым хо хотур тааты көстүүтүн өсөдү хыдьара тирин эппит этэ Арбанник социальный ситимнерге ми хуруйаллар ди ВКонтакте ВКонтакте наһаа элбэхтэ хуруйаллар Инстаграмҥа да буолун онно этэллэр төлөпүөн бүтүгэр хаччыгыҥ уолгар төлөпүөҥҥэр кыыскар төлөпүөн хаччыгуоххун наада үһү эбэтэр итинник ровно те ромаҕа хоруйбуттарын курдук бу маннык түбэлтэҕэ түбэспит ону билигин эбэһээт бу нүөмэргэ ду карта нүөмэргэр ду хаччы ыытыахтааххын диэн хоруйаллар онуттан болҕомтолоох буолуҥ сэрэхтээх буолуҥ диэн барыгытын барыгытыгар этиэхпитин баҕарабыт кимиэхэ даҕаны хаһан даҕаны тугу даҕаны куодун даҕаны хаччыны даҕаны хаһан даҕаны ыытыман этимэн Ийэҕитигэр эрэ этиҥ. Салгыыр эстиэххэйиҥ Сааскы вальс диэн сэргэлээх ансамбл, сэргэлээх улуустар ансамблы толорутугар баһаалыста. Сааскы күммүт келди келди кыыһым. Лабалартан топ-токына түспүтэ. Тапталлааҕын харахтара мичилийэ үөрбүтэ. Тапталлааҕын харахтара мичилийэ үөрбүтэ. Екатерина Алексей Егоровтар салайааччылаах саха Сэргэлээх сулустара ансамбл толоруутугар сааскы вальс диэн ырыаны истэн аастыбыт. Күнү доҕоттор салгыы холбонуларбытыгар киириэххэйиҥ. Билигин түлүпүөнү биһи холбонуохпут. Дьокуускайтан Уус Алдан суотутугар хибээс нөҥүө холбонобут. Халаан уутун туругун бэлэмнэнии үлэтин туһунан биһиэхэ билээрибит. Уус Алдан улууһун суотун нэһилиэгин аҕа баһылыгар Иванов Василий Иннокентьевы кытары холбонобут. Василий Иннокентьевич үтүө астырда. Алло. Василий Иннокентьевич. Ага. Арасан хаалла улаа билигин оттон хайыахтара, холбуохтара. Кыдьык даҕаны оттон бу Өлүөнэ өрүскэ буоллун ди, Алдан өрүскэ, Бүлүү өрүскэ, Амма өрүскэ бу күннэргэ муустарбыт уста тураллар. Халаан уута, дьэ бу туһунан биһиги бэрт турунан билиэхпит. Уонна бу чаас аҥагарга биһиги Дьокуускай Даркылааҕыттан биһиги биирдэлээхпит Альбина Тарбукина скайп нөҥүө холбонон онно балаһыанньа хайдаҕын биһиги тототуна манна тилибэрбитигэр көрүөхпүт. Уонна биһиги радиобытын уонна телевидениебытын кытта ханнык баҕар кэмҥэ интернеттээх ара буоларгыт бииргэ буолуҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Онуттан манна суруйааччылар бу радиоприемник суох буоллаҕына эһигини ханна истиэхпитин сөбүй диэн онтон App Store-га бэтэр интернет ситимигэр App Store-тан биһиги радиобытын хачайдаан босхо хачайдаан лыаххатын сөп. Онуттан НВК сайтыгар онлайн биһиги ханаалбытын күн устата көрүөххүтүн сөп. Хибээспит олохтонун олохтонуор диэри манна илдьитирааҕы хайын дорооболорун бастакы оҕобут уолбутун Юраны бастакы үбүлүөйгүнэн 5 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит куруук үөрэ көтөһөрүт доруобай буол дьонун тылын истэр буол таптал кытта ийэҥ аҕан балтын бүгүн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Баһаалыста хатылааҥ эрэ эппиэттиэ суохтаах номердары диэбиттэр. Бу манна холобура кодтаах буолар диэн МТС номер 894, онтон бу Билайнкин 8 9 62 холобура, онтон мошенниктар киэннэрэ үксүн этиллибитин курдук 8 945 495 диэн бу маннааҕы биһиги биһиги сотовай оператордарбыт нүөмэрдэрэ буолбатах үксүн Центральная Россия ону тэҥэ аан дойду атын нүөмэриттэн эрийиэхтэрин сөп 8 800 диэн эмиэ буолуон сөп. Үтүө харсарданан саха мирен лохтоохторун эҕэрдэлиим этэ самаан сайын иһэринэн этэҥҥэ дьаҥ ааһан доруобуйа тупсан күөх сайыммытыгар үөрэ көтүктэниэххэйиҥ Дьокуускайтан Анна Дьэҥкир муус уута диэн ырыатынан эҕэрдэбин ыытабын диэн истээччибит суруйар. Бэҕэһээ ыраах вахтаҕа үлэлии сылдьар уолбут төрөөбүт күнэ этэ бүгүн кийииппит төрөөбүт күнэ. Эҕэрдэбин кытта иккиэннэригэр эҕэрдэлиибин иккиэннэрин күндү кийииппитин Тамара Ивановнан төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьол, үөрүү, доруобуйа, дуоһуйууну баҕарабыт. Оҕолоруҥ барахсаттар күнтэн күн аайы саҥаны билэн, сайдан, үөрдэ турдуннар. Амматтан дьоҥҥут. Үтүө сарсыарданан күндэр дэһэттэр самаан сайын салаллаан иһэринэн уонна биһиги дьиэ кэргэн соҕотох сиэн кыыспытын Покровскай куорат үһүс нөмер үүрүнээччитин Савинова Риананы 10 сааһын томточу толбутунан эҕэрдэлиибит. Билигин дьэ холбонуоххайын Уус Алдан Суотту нэһилиэгин халаан уутун үлэтин халаан уутун туругун уонна бэлэмнэнии үлэтин туһунан биһиги Суотту аҕа баһылыгар Иванов Василий Иннокентьевичка эрийэн тиийэбит. Алло. Василий Никитевич. Алло. Мгм. Тэһибээспит табаллыбата буһулаах. Чэ салгыы сибээспит олохтоннор эрэ быһа эфиргэ таһаарыахпыт. Күндү Үгүс элбэх истээччилэр суруйаллар дии. Кыдьык албыннаппыт түгэннэригин элбэхтэр эбит, үксүлэр эбит дии. Ото холобура хас биирдии киһиэхэ суруйар курдуктар дии. Ол социальнай ситиминэн даҕаны төлөпүөн дөнүҥү, ысымыс дөнүҥү дии курдук. Үтүө хасардан Алик тур сотору үөрэх буолуо диэбиттэр. Алик истери буоллаххына эйигин тур диэн суруйар. Эҕэрдэни кытта Чурапчы буола. Күндүтүк саныыр доҕотторбутун Мотяны, биһи мотокуобутун уонна Мишабытын, Михабытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. Бу күҥҥүт эһиэхэ туох баар сырдык санааны, үөрүүнү, табыллыыны, сатабылы аҕаллын. Куоһабыт, таптыыбыт, убаастыыбыт уонна сахалыы маҕалыы сырылаччы сыллыыбыт. Доҕордуулар WhatsApp группатыттан 84 выпуск. Үтүө сырдан радио үлэһиттэрэ эһигини хасыардаттан истэн, дууһалыын сынньанабын, барытыгар доруобуйаны баҕарабын диэн кырдьык даҕаныттан эһиэхэ анаан үлэлээри биһиги күн устата үөрэ-көтө бастыҥ сонуннары тутатын эһиэхэ утары тиэрдээри ыаллаах оруктаах үлэлиибит, онон эһи махталгытын биллэргит биһиэхэ олус үчүгэй биһини кынаттыыр. Оннук. Орто Халыма Сыбаатайга олорор эбээбитин, хос эбээбитин төрөөбүт күнгүнэн 65 сааскын томточчу туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһигини өссө да үөрдэ-көтүтэ уһуннук олороргор баҕарабыт доруобай буол, күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, кийииттэриҥ, күтүөттэриҥ. Онтон биһиги бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт кыдьык даҕаны ытык саас 85 сааска диэри тиийэр улахан баҕа санаа баар буоллаҕа дии. Онно онно 85 сааска тиийбит киһи дьоллоох киһинэн дьоллоох киһинэн ааҕынара буолуо. Оннук ээ. Үтө күнүнэн эрдэһиттэргэ Сунтаартан аҕарда салгы барабыт саҥа күнүнэн бэҕэһээ холоонноох доҕорум Таатта Уус Таатта олорор кэргэним Бүөккэ алтуон сааһа буолла. Ради доҕордоох кустуу сылдьар хоно өрүү күндү доҕорбор баай байанайы тулууру, дьулууру уонна күн сиригэр баар бары кэрэни, кытаанах доруобуйаны диэн эйиэхэ билигин бултуу сылдьар, бултуу сылдьан 60 сааһын көрсүбүт таптыыр киһитигэр Бүөккэҕэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбитин, Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин олохтооҕун, үлэ ветеранын Зоя Михайловна Пестрякованы 65 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ сайаҕас санааҕынан, амарах майгыгынан, сүбэҕинэн-амаҕынан, күннэтэ биһиги туспутугар кыһамньыгынан үтүө холобур тирэх буолаҕын. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, баҕа санаа туолуутун туох баар кэрэни, сырдыгы, уһун дьоллоох олоҕу этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары кыыһыҥ, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ, сиэн балтыларыҥ, бырааттарыҥ, Дьокуускайтан Пестряковтар уонна аймах билэ дьонуҥ. Амур Айыына сэргэ хасыарданнан Арьяҥҥа махтаммыттар, сэргэ хараккетин иһин салгы барабыт. Бу эмиэ истээчилэрбит сэрэтэр курдук эппиттэр, Билайнтан, Мегафонтан, МТС-тан эмиэ эрийэллэр ээ диэбиттэр. Ото кисиктаана ханнык баҕар сотовай оператордарга эрийэр кыахтаахтар буоллаҕа дии. МТС да буоллун, Билайн да буоллун, Мегафон да буоллун, Йота да буоллун диэбит курдук. Уус Алдан Тандатыгар олорор тапталаах эдьиийбитин Тордуянова Татьяна Иннокентьевнаны үбүлүөйдээх 65 сааһын туоларынан эҕэрдэлиибит доруобай чэгиэн сырыт, ахтабыт, сыллыыбыт куораттан Валера дьиэ кэргэнэ уонна Мария Романовна суруйаллар. Онутун билигин бултуу сылдьар биһиги истээччилэрдээхпит буолуо, куска сылдьар, тыаҕа сытар истээччилэрбитигэр баҕары этибит, илии тутурдаах, өттүк харалаах дьиэҕитигэр дьоҥҥутугар кэлэргитигэр баай байанайгыт эһиэхэ мичик гыннын, күлүм гыннын. Инньэ диэн тураммын байанайбыт тосхойдун диэн хоһоону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Дьэрэ. Үс кыһыҥҥы мунньул ус кыһыҥҥы мунньуллубут, бултаабакка тууйуллубут, айылҕалыын алтыспатах, сиккиэр тыаллыын хатаспатах, кэтэһиилээх күммүт кэллэ, куска көҥүл күнэ үүннэ. Удьуор булчут сыдьааннара, саха дэтэр саарыннара, сааны, сэби тэринэммит, малы-салы бэринэммит, Бултуу алтыы барыаххайыҥ, эрчимнээхтик хаамыаххайыҥ. Дурдалары туруортааммыт, мончууктары уурталааммыт, үгэспитин тутуһаммыт, айыылартан ааттаһаммыт, аал уоппутун аһатыаҕыҥ, байанайтан көрдөһүөҕүҥ. Бүгүн күҥҥэ айылҕабыт үөрэ-көтө көрсүһүөҕэ, чуумпу түүҥҥэ байанайбыт мичик гынан күндүлүөҕэ. Арыл, арылыйбыт сарсыардабыт күн үөрэн мичээрдиэҕэ. Кустуур көҥүл күммүтүгэр, куһу кэтиир кэммитигэр Күммүт-дьылбыт туран биэрэн, үгүөрүтүк куспут киирэн, байанайбыт тосхойдун, булчут бары бултуйуохтун. Бу курдук удьурҕай айбыт хоһоонун алгыс тыллардаах хоһоону эһиэхэ булчуттарга анаатаҕыппыт буолуохтун. Онну кыдьык даҕаны билигин үгүс дьиэ кэргэн амарах аҕалара, убайдар, бырааттар, оҕолор даҕаны буоллун тыаҕа сылдьаллара буолуо. Оннотон бу маннык уустук балаһыанньаҕа эмиэ оттон сэрэхтээхтик сылдьан эһигини ыҥырабыт сүбэлиибит. Салгыы биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт уонна оттон кэлэр саҥа реклама кэннэ түһүмэхпитигэр эмиэ үрдээх интэриэһинэй холбонулар бааллар. Онон атман тэйимэн, биһини кытта бииргэ олуҥ. Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын, үөрүү кыыма үүммүт күннүн сүрэх айа сандардын, үтүө сарсыарданын да иһиммит, эҕэрдэ тыытыаххайыҥ, бека бука бары бэйэбитигэр баҕаран, доруобуйата баҕаран дорооболоһон ылыаххайыҥ доҕоттор. Истээччилэр битигэр, көрөөччүлэр битигэр биһигини кытта бииргэ буолалар оргутугар махталбытын биллэрэбит уонна салгы бу чааска биһиги биир идэлээхпит Альбина Тарабукина Дьокуускай куорат Даркылаах оройуонугар уу кэлиитин кэтээн көрөр. Кинини кытта билигин быһа сибээскэ тахсыаххайыҥ. Хибээспит олохтунарын биһи күүтүөххэйиҥ. Ол инниттэн Айына WhatsApp-та кэртэ ааҕан тиэт, инне төрөөбүт күннээх дьоннорбут сэргэлэрбит эмиэ күүтэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Дүллүкү нэһилиэгиттэн төрүттээх күндү ийэбин Мария Александровнаны үөрүүлээх төрөөбүт күнүн ааспытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, кыыһыҥ Саргылаана. Уолбутун Дьулус Иванову бүгүн төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит Сунтаартан диэбиттэр. Сунтаар Кириэстээҕиттэн чугас дьоно. Итиэннэ бүгүн үөрэх үөһэ бүлүтээҕи үөрэх Үөрэҕириитин начальнига Спиридон Олегович Борбуев төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон Спиридон Олегович Борбуевка бэйэм тус ааппыттан биир дойдулаахпар эмиэ бэйэм эҕэрдэбин ыытарбын көҥүллээ. Оннук. Салгыы дьэ биһиги биир идэлээхпит билигин Альбина Тарабукина Даркылаахха тиийэн турар. Кинини кытта билигин скайпынан холбонобут. Дьэ тылы эйиэхэ биэрэбит. Альбина балаһынньа хайдаҕый? Үтүө сарданан. Дорооболоруҥ үтүө сырданан, кэллиэгэлэрим үтүө сырданан Саха сирин олохтоохторо. Билэрин курдук биһиэхэ Саха сиригэр бу кэмҥэ ыам ыйын ортотуттан саҕалаан, оттон эбэбит мууһун ыытар кэмэ. Айылҕа биир сүдү ураты көстүүтэ. Ол гынан баран сорох сыл нэһилиэнньэ олоҕор кини улахан хоромньуну таһааран барар. Оттон быйылгы сыл этэҥҥэ ааһыа дуо диэн бу күннэргэ биллэн турар элбэх киһи бу боппуруоһу ыйытар. Билигин мин Дьокуускай куорат Даркылаах оройуонугар кэлэн турабын. Бу чааска эһиги көрөргү курдук Даркылаах оройуонун сорох уулуссаларыгар холобур бастакы Пристанскай, иккис Пристанскай итиэннэ Сэбиэскэй армия уулуссаларыгар бу курдук үгүс дьиэлэр итиэннэ хаһаайыстыба, оҕуруот сирдэрэ ууга баран тураллар. Бэҕэһээҥҥи туругунан биэһэн биэс дьиэ, итиннэ барыта 160-тан тахса киһи, итиэннэ 24 оҕуруот учаастага, ол эбэтэр хаһаайыстыба сирэ-уота ууга былдьанна. Быйылгы халаан уута этэҥҥэ ааһарын туһугар биллэн турар тустаах бу тэрилтэлэр итиэннэ тустаах хаһаайыстыбалар, салайааччылар үлэни улаханнык ыыталлар. Оттон биһиги этиэх тустаахпыт бу түүн холобур Дьокуускай куорат Даркылаах учаастагар түүн 12 чааска муҥутуур кирбиитэ 805 эбит буоллаҕына, сарсыарда сэттэ чаастаах туругунан бу Дьокуускай куорат гидропуоһугар муҥутуур улахан бэлиэ 857-ҕэ тэҥнэстэ. Оттон уопсай көрдөрүүнэн гидрологтар этэллэринэн Дьокуускай куорат пуоһугар 827 бу муҥутуур улахан этиҥиэккэ эбит буоллаҕына, билигин балаһыанньа манна бу куоһаран турар. Инньэ гынан оттон ханнык баҕарар ыксаллаах быһыыга-майгыга буоларын курдук, тустаах тэрилтэлэр үлэни итиэннэ хонтуруолу миэстэтигэр ыыталлар. Билигин Дьокуускай куорат бу Сэбиэскэй армия уулуссатыгар кэлэн турабыт биһиги. Бу уулуссанан оттон бу бииригэ холбонуохпут иннинэ биһиги өссө ити даркылаах улахан тугар бараһыртыбыт паром барар сиригэр. Онно көрдөрбүттэринэн көстөрүнэн бу муус олох кэлэн харан турар итиннэ даркылаах аннынан ити улахан туох барар сиринэн паром барар сиринэн Итиннэ онно турар холобур кафелар ууга барбыттарын биһиги көрдүбүт. Оттон бу иһит билигин биһиги кэлэн турар учаастакпытыгар бу үөһэттэн түһүүгэ эһиги көрөргү курдук сирэ-уота кураанах, оттон бу аллараа өттүгэр турар сиргэ биллэн турар уу кэлэн оннооҕор бу массыыналарын итиэннэ анараа учаастактарга өссө дьиэлэри, автобустары ылбытын биһиги көрдүбүт уонна оттон бу уу көрөргү курдук сүүрбэт түөт улахан хаһаайыстыба оҕуруотун уонна ити биэһинтэн тахха дьиэни ылла. Бу маннык ыксаллаах быһыыга майгыгаттан биллэрин курдук Дьокуускай куоракка эрдэттэн бэлэмнэнэн ыксалаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр дьону быстах кэмҥэ олорор сирдэри токкуйдаабыттара. Инникинэн мантан чугас, эһиги билэр буолуохтааххыт, 16 нүөмэрдээх профессионально-техническэй училищеҕа дьону ыксаллаах быһыыга-майгыга олордор сири, пууну оҥорон тураллар. Бэҕэһээ итиннэ биэс киһи киирбитэ, ол быыһыгар үс кыра оҕо биллэрин курдук дьон оттон бу бэйэтин сириттэн-уотуттан барыан баҕарбат, дьиэлэрин хааллараннар оннук пууннарга барыахтарын баҕарбаттар. Ол гынан баран, биллэн турар, айылҕаны утарбыт диэн суох. Онон Бу маннык ыксаллаах түгэҥҥэ хайаан даҕаны анал көрүллүбүт итинник дьаһалларга эвакуация наада буоллаҕына, тустаах миэстэҕэ баран олорор наадатын биһиги этиэх тустаахпыт. Оттон биллэрин курдук, бүгүн биһиэхэ бу Саха сиригэр Дьэрэмэйэп күнэ диэн биллэр. Ол эбэтэр бу күн күннээх халлаан турдаҕына биһиги быйылгы үүнүүбүт, сирбит аһа үчүгэйдик үүнүөҕэ диэн, онуоха бу эбэ уута этэҥҥэ ааһан, көмүөл муоһа баран, быйылгы дьыл этэҥҥэ буоларыгар биһиги баҕарабыт. Оттон арыыларга сылдьар дьон миэстэҕитигэр кэлиэххитин наада диэн, бу ханнык баҕарар оттон айылҕа күүһүн утары барбыт диэн суох, онон хайаан даҕаны билиҥҥи бу халаан уутун кэмигэр биһиги этэҥҥэ олорон ханнык даҕаны ыксаллаах быһыыга-майгыга түбэспэт курдук балаһыанньаны барытын учуоттаан сэрэхтээх буоларбыт наада. Чымынаайыга эмиэ кутталаах балаһыанньа диэн баар этэ Нам өттүгэр, онон дьэ ити нэһилиэнньэлээх пууннар этэҥҥэ буолуҥ диэн. Уонна оттон олохтоох дьаһалта ыытар бары үлэтин толороҥҥут, хайаан даҕаны бу һааскы уу кэлиитин этэҥҥэ туруоргутугар баҕарабыт. Онон сэрэхтээх буолуҥ, күндү дьоммут. Уонна оттон Дьокуускай куоракка билигин бу балаһыанньа этэргэ диэри 857 кирбиитин ылла диэммит биһиги этэбит. Хас чаас ахсын уу кэлиитэ уларыйар. Холобур, түүн 12 чааска 805 эбит буоллаҕына, билигин ити курдук сыыппара уларыйан турар. Уонна оттон хайаан даҕаны бу кэмҥэ эһиги үгүс биһиги оттон Сахабыт сирин олохтоохторо айылҕа уратытын көрөрүлэр, муус барыытын көрө киирэллэр, ол оннук эмиэ сатаммат. Манна быыһыыр сулууспалар, көрөр-истэр анал структуралар үлэлииллэр. Оннооҕор алҕастарыттан оҕолор бу муус үрдүгэр таххан селфи оҥорорлор, араас быһылааҥҥа түбэһиэн сөп эмиэ балаһыанньалара үөскээн ылбыта. Онон дьэ бу муус барыытыгар олох сэрэхтээх буолуҥ. Онно-манна барымаҥ, сайт нөҥүө бу эбэ уута барыытын эһиги дьиэҕитигэр олорон кэтээн көрүөххүтүн сөп. Оттон тустаах дьоҥҥо этэҥҥэ буолуҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал буоллун Альбина, бу хасырды биһиэхэ даркылаахтан холбонон балыһынньаны тута түлпүөн нөҥүө биһиэхэ көрдөрбүккэ эрэйэхэ биһиги махтанабыт. Ити курдук биһиги биир дэлээхпит Альбина Тарбукина Даркылаах оройуонуттан скайпынан быһа холбоно сырытта. Күнү доҕоттор салгыы манытан биһиги истээчилэрбит интриһэргииллэр, дьэ мууспут ханна тиийдэ диэн, ону билигин салгыы мин эһиэхэ күнү доҕоттор бу кэпсиэм суһал быһыыр министиэристибэ ыыппыт буһастардатааҥҥы туругун эһиэхэ салгыы иһитинэрбин көҥүллээҥ. Активная фаза ледохода на реке Лена проходит по территории Хангаласского района и города Якутска. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 5 километрах от поселка Кангаласы. Уровень воды составляет 992 сантиметра. Критическая отметка 1000 сантиметров. А верхняя кромка в 20 километрах ниже э, поселка Покровск Ангаласского района. Уровень воды составляет 800 сантиметров, протяженность ледохода составляет 111 километров. За сутки он продвинулся на 5 километров. У поселка Табага уровень воды составляет 967 сантиметров, при критическом 970. Наблюдается редкий ледоход. В городе Якутске лед стоит. Уровень воды составляет 857 сантиметров, при критическом с учетом дамбы 990 сантиметров. В Намском районе наблюдается подвижки льда. Уровень воды у э, поселка Намцы составляет 7, 722 сантиметра, при критической отметке 950 сантиметров. По уточненному прогнозу Якутского управления гидрометеослужбы, ледоход будет продвигаться по территории Якутска и Намского района. В случае остановки ледохода в ближайшие сутки у поселка Кангалацы прогнозируется дальнейшее повышение уровня воды до отметки 1050 сантиметров. У поселка Табага до отметки 950-980 сантиметров. У города Якутска до отметки 800-850 сантиметров с подтоплением пониженных участков местности. Также существует вероятность повышения уровней воды у населенных пунктов, расположенных у береговой зоне в пределах Намского, Усть-Алданских районов. В случае образования заторных явлений у поселка Кангаласы и города Якутск в ближайшие сутки двое э, продолжится повышение уровня воды на территории Якутска, сел, сел Табага, Хатасы, Пригородный, Сырдах, Тулагина, Капитоновка и микрорайонов Даркылах, Кангаласы. Салгы оттон бу Алдан уонна Бүлүү Амма тустарынан эһиэхэ. Ааҕан тиэрдэбин, на реке Алдан активная фаза ледохода приходит, проходит по территории Усть-Майского и Тампонского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается у населенного пункта Хандыга. Уровень воды составляет 700 сантиметров, а верхняя кромка у поселка Усть-Миль. Уровень воды составляет 761 сантиметр. Протяженность ледохода составляет 515 километров. За сутки ледоход продвинулся на 206 километров. В ближайшие сутки двое ледоход будет проходить по территории Усть-Майского и Тампонского районов. Ожидается выход в устье 17-19 мая. На реке Вилюй ледоход проходит по территории Нюрбинского и Верхневилюйского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 40 километрах ниже поселка Верхневилюйск. Уровень воды составляет 754 сантиметров, а верхняя кромка в 70 километрах у поселка Нюрба. Уровень воды составляет 790 сантиметров, наблюдается редкий ледоход. Протяженность ледохода составляет 1100, извиняюсь, 100 километров. За сутки он продвинулся на 5 километров. По уточненному прогнозу Якутского управления гидрометеослужбы, в ближайшие сутки двое ожидается вскрытие реки на участке Вилюй, Хатырык, Хомо. Ожидается дата выхода реки Вилюй в устье 16-18 мая. Уонна түмүккэ на реке Амга ледоход вышел в устье. В верховьях реки Оленек начались процессы разрушения ледового покрова, а на реках Яна, Индигирка, Колыма наблюдается вода на льду и колебания уровней воды. Күнү доҕоттор эһиги ити курдук бу чааска бу муус барыытын халаан уутун туһунан эһиэхэ бу быһыыр суһал быһыыр сулууспа министиэрсибэтин пресс сулууспата биһиэхэ маннык информацияны ыыппытын тутатына эһиэхэ бу сарсыардааҥҥы туругунан ааҕан тиэртибит. Салгыы кыракый ырыаҕа болҕойуоххайыҥ Байанай Малгыстан диэн садын толорутугар баһаалыста. Отой айын ыйыгар хомсуйан ылабын Баянайым артыгыр Бая-тая тахсабын Саҥа харга ыллык үктэн Суолу иһи аҕабын Сана күрэн Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит билигин рекламаҕа тохтуоххайыҥ, салгыы биһиэхэ эмиэ быһа холбонуулар баар буолуохтара. Түмүктүүр алтыс түһүмэхпитигэр реклама кэннэ киириэхпит, онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Байбарылаах баянный, барасол баралгыстан. Күндү истээччилэрбит, дьэ, салгыы холбонуоххайыҥ. Уус Алдан суут тутун аҕа баалыгын кытта Иванов Василий Иннокентьевы кытта. Василий Иннокентьевич, үтүө хастырда биллэн турар билигин суоттук хибэс арый мөлтөх оҕус диэтилэр. Алло. Үтүө хасырдана. Үтүө хасырданан. Ага. Дьэ, радио таҕыстыбыт Василий Иннокентьевич эйиттэн интириһиргэ этибит билигин эһиэхэ эһиди икки балаһыанньа хайдаҕай? Баһаалыста. Оттон билигин бэҕэ киэһэҥҥи түмүгүнэн биһиги бастаан балаччаҕын ити тоҕо тэптэлии кэнниттэн эмискэ эбиллэн ылбыта. Бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы түмүгүнэн аҕыс чаастаах түмүгүнэн биһиэхэ аҕыс метрэ сэттэ уон сэттэ сантиметр буолан турар. Критическэй балаһыанньата уон метрэ биэһэн биир этэ. Бу Суотту өттүгэр биһиги нэһилиэкпит икки бөһүөлэгинэн тайаан олорор. Холоҕор диэн өттүтүгэр аҕыс метрэ сүүрбэ икки критическэй балаһыанньатыгар биэс метрэ төрдөн икки буолан турар. Тоҕо диэтэргин бу билигин биһиги эбэбит соҕуруу өттүттэн кэлэр. Инньэ гынан оҕуруоттаах өттө арыый да үрдүктүк турар. Билигин ити кэтэһэ олоробут. Маа сардааҥы эмиэ тоҕо тапталыы кэнниттэн кыратык эбиллиэх курдук буолан иһэн тэбис-тэҥҥэ улахан хамсааһын суох. Ону билигин ити кистээн эмиэ тоҕо тэптэлээри бэттэлиэк кэлэн олорор. Ону кэтэһэбит. Онтон нэһилиэнньэбитин барытын сэрэтэн, сүөһүбүтүн, сылгыбытын тоҕоостоох сирдэргэ миэстэтин булларан турабыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оччоҕуна бу тыа хаһаайыстыба өттүгэр сүөһүлэр, сылгылар Ыраах эргэ көһөрүнүлэр дии. Тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн биһиги эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Бастатынан туран сылгы өттүн биир тоҕоостоох, биир-икки миэстэнэн тоҕоостоох сиргэ мунньутулааппыт. Онтон сүөһү өттүн основной чааһынай сектор. Инньэ чааһынайдар бэйэлэрэ бэйэлэрин дьиэлэрин таһыгар хаайталаах ханна да ыыппакка бэлэмнээн бараннар билигин уопсай биллэриини кэтэһэн бүгүн эмиэ бэҕэһээттэн хааллан баран тураллар. Оннуктан уопсай биллэрии кэллэҕинэ биһиги эмиэ үөһээ тоҕо сааһыга таһаарыахтаахпыт. Ото бу ууга барыан сөптөөх холобур уһаайбалар дьиэлэр бааллар буолуо дии? Быһа холоон. Баал, аха бааллар. Биһиги холобур оннук уһаайбалаахтарга сэрэтии эрдэттэн ытыллыбыта хас биирдии ыалга. 2013 сылга 234 дворовой территория барбыта. Эгэнэн биһи ол онон көрөммүт ити ыаллары барыларын сэрэтии кумааҕынан сэрэтэммит хас биирдиилэригэр илии баттатан туттаран олоробут. Онон ветераннарбытын инвалидтарбытын, улахан ыарыһахтарбытын эрдэ көһөттөөбүппүт. Атын бөһүөлэккэ да буоллун, аймахтарыгар да буоллун. Онон билигин ити уопсай түмүгү кэтэһэммит, онон баар өттө ону кэтэһэн олоробут. Иһитинэригит иһин махтанабыт. Барата оттон этэҥҥэ туох улахан быһылаан уһуох аһаргар барыахха Василий Иннокентьевич. Биһиэхэ маны WhatsApp-ка суруйбуттар Суотту баһылыгын Василий Иннокентьевиһы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Аа, махтал бүгүн оруобуна төрөөбүт күнүм. Биһиги радио туһунан компания Оруобуна мен төрөөбүт күммэр кэлэр буолан бу бүгүн эмиэ ону кэтэһэн олоробут. Кэһии кэһии курдук муус устар диэ. Кэһии буолбат буолла дии. Кэһии диэн буолар эбитэ олоруттан этэҥҥэ кэлэн аара буолла диэн баҕа санаалаах. Өссө биирдэ эҕэрдэ буолуохтун уонна биһиэхэ бу суотту суоттуга уу халаан уутун балаһыанньатын билиһиннэрбиккэр махтал буолуохтун. Көрсүөххэ диэри диэбит бара тэтэҥҥэ аастын. Биһиги Уус Алдан суотту халаан уутун туругун бэлэмнэнии хайдах үлэтэ бара турарын Суотту нэһилиэгин аҕа баһылыгар Иванов Василий Иннокентьевиһы кытта быһа сибээскэ тахса сырыттыбыт. Биир эҕэрдэн аҕабын сааскы аха хомойуох иһин Хүдаалла билигин салгы биһиги холбонобут. Халаан уутуттан сирэхтээх буолууга тыа хаһаайыстыбатын министерствота үлэ бөҕөтө ыыта турар биллэн турар. Ынах сүөһүнү, сылгыны харыстыырга туох үлэ бара турарын билээри ас-үөл политикатын министерствотын сүөһү иитиитигэр уонна племенной дьыалаҕа департаменын салайааччы Артем Александрович Александровка эрийэн тиийэбит. Үтүө хасырды болуохтун Артем Александрович инне видео значогу бар, оны баттаатаххына билигин биһиэхэ эн холбонуоҕун, оны баттаабакка олорон буһулаах көстүбэккин. Аха, дьэ. Бу хасырдаттан дьэ биһи холбонуоххайын Артем Александровиһы кытта үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Бу хасырда дьэ бу маннык ыйытыктарга эйигиттэн биһиги эппиэт истиэхпитин баҕарабыт. Бу өрүүс эстиитин кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин өттүттэн туох үлэ ыытылларый? Үтүө күнүнэн. Тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн бу сылын аайы айылҕа араас көстүүлэригэр бу дьыл кэмиттэн тутулуктаах айылҕа араас көстүүлэригэр буолар биһиги эмсэҕэлээһиннэр утары үлэни ыытабыт. Ол курдук бу сылын аайы олунньу ыйга оперативный штаб тэриллэн үлэлиир. Ол курдук быйыл олунньу ыйга министр бирикээһинэн тэриллэн оперативный штаб үлэтин саҕалаабыта номнуо ыраатта. Ону таһынан улуустарга оперативный штабтар эмиэ тэриллэннэр, бар улуустарга барыларыгар тэриллэннэр үлэлии олороллор. Бу халаан уутун уонна баһаартан утары үлэни ыытыы, үөрэтии уонна үлэ бэрээдэгинэн. Уопсайа үс үс киһи үөрэтилиннэ быйыл. Алта үс киһи үөрэтилэр буолла быйыл пандемия буолан туох соҕустук барда. Онлайн режиминэн барда үгүс өттө. Томпо, Кэбээйи, Верхоянский уонна Уус Майа оройуоннарыгар сылдьыы кэнниттэн бу пандемия буолан онлайн режиминэн барыта үөрэтии уонна бэлэмнэнии барда. Быйылгы жыл ураты этинник буолар. Онлайн үөрэппиккэ толбуһугар ти улуустарга баар бэтэринээрдэри, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, ол туһунан өссө кыратык кэпсиэн диде онлайн хайдах үөрэхтээһин барбытын. Онлайн оперативнай бу бэйэбит балаһыанньабытыгар олоҕураммыт дьиэ кыылын сүөһүтүн куоттарыы бэрээдэгин хайдах сөпкө туһанан үлэни ыытыахтаахха үөрэтии барар. Сүрүннээн эппиэттээх тэрилтэ хаһаайыстыбалара, ону таһынан ветеринария специалистара, зоотехниктар биһиэхэ бааллар, үөрэнэллэр. Уопсайа пункт передержки диэн ааттаах бу үрдүк үрдээсилэргэ тутуллубут сүүһүн уонна сылгыны куоттары сирдэр 116 сыл сир учетка биһиэхэ реестрга турар тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар. Бу 116 сир көннөрү үрдүгэр сирдэр буолбатахтар туох сирдэр бу специально хачыкалаах хаһаалаах дьон олорор иһиттээх запас аһылыктаах иһиттээх хомустаах бу оҥоһуллубут миэстэлэр буолаллар. Билигин Сүүрбэ улус бу уопсай ууга эмсэҕэлээһин хабыллар улус биһиги ааҕабыт 24 улууһу Лена, Алдан, Халыма уонна Бүлүү, Амма өрүстэргэ бу сүрүннээн биһиги улахан өрүстэрбитигэр тардыыларыгар олорор улуустарга куттал суоһуур. Уонна ити 24 улуус иһиттэн уопсайа сүрүннээн бу эмсэҕэлэнээччи 14 улуус буолар. Бу 14 улууска биһиги күүстээх үлэни ыытабыт. Уонна оперативнай мераларга сөп түбэһиннэрэммит сүүһүн уонна сылгыны куоттарыы бэрээдэгин эмиэ күүскэ ыытабыт. Уопсайа былааннаммыт сүүһэ сылгы куоттарыыта күрэтиитэ сылгы өттүгэр 35 312 төбө куоттарылынна. Ол эбэтэр бу былааннаммыт төбөттөн 16 бырыһыана буолар. Онтон бу ынах өттүөрэтэр бу сүүһэ өттүөрэтэр буоллах 27 827 төбө. Ол эбэтэр былааннаммыт төбөттөн 70 бырыһыана бу куоттарыллан турар. Бүгүҥҥү турукка ситуация стабильный диэххэ сөп. Бу улуустарбыт оперативный штаб биэрэринэн күн бүгүн куттал суоһуур түгэни үөскээбэккэ барытыттан оперативнай мераларга тутан олороллор. Инэ күн устата биһи билэрбитинэн дьуһурустубалыыллар игим дии анал маннык дьоннор тэриллэннэр тигээддэр. Үс графигынан дежурство, суточное дежурство олорон олорор бу ТХС министерствотыр уонна бу муниципальное образованиеларга бар оперативный штабтарга. Ону таһынан үс куттал суоһул улуустарыгар диэммит Алдан, Амма, Таатта улуустарыгар биһиги эппиэттээх специалистар бу сылын аайы тахсаллар. Ол курдук бу ветеринария департаменыттан уонна бу Саха Агроплем эппиэттээх специалистар, зоотехниктар тахсаннар үлэни ытыһа дьыллар тэҥҥэ. Махтал боллун бу хастердотон ити курдук туһалаах иһитнэрин иһин биһиэхэ ити курдук сүөһү иитиитигэр уонна племенной дьыалаҕа үлэ политикатын министерствотын дьыалаҕа департаменын салайааччы Артем Александрович Александров бу хастерды биһиэхэ холбонон иһитнэритин эттэ. Махтал болуохтун барыта тэҥҥэ аһарыгар баарыххайын көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьокуускай куораппытыгар аҕыс чааһы биэн түөрт мүнүүтэ ааста. Салгы манна биир илдьит ыыталлар, онуттан хайатар даҕаны ааҕан тиэртэхпинэ хатынар доҕоттор биир дойдулаахпытын Афанасий Лазаревич Афанасьевы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эйэҕэстик эҕэрдэлиибит. Күн сирин кэрэтин, Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр көрбүтэ, өркөн өйдөөх, удьуор утумнаах, үчүгэй аймах төрүттээх төрөппүттэрэ үтүө үлэһит дьон этиилэрэ аҕата Лазарь Афанасьевич үлэтигэр ситиһилэрин иһин Саха СССР үрдүк Сэбиэтин депутатын депутатынан талаалла сылдьыбыта. Ийэтэ Марина Семеновна начальнай кылаас учуутала элбэх бөтүҥ оҕолорун ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэтэн олох киэҥ аартыгар атаарбыта. Лазарь Афанасьевич баҕарбыт баҕарабыт туйгун туругу дьиэ кэргэнигэр илэ-йэни Төлкөн түөрэҕэ табыллан, кэнчээри ыччатыҥ үүнэн-сайдан истин, эйиэхэ эҕэрдэ диэн бу бөтүн түмсүүтэ эҕэрдэтин ыытар. Үтүө сарсыарданан эрдэһиттэр бырааппын Петяны Павловскайга олорор эҕэрдэлиибин төрөөбүт күнүнэн хатастан ээ дьиийдэриҥ диэбиттэр. Халгы барыбыт дорооболорун бэт бүгүн биэрии буолла диэн суруйаллар Амма Амма эмиһиттэн эһиэхэ эҕэрдэ диэн ытыстарын далбаатылар. Амма эмистэригэр дорообо буолуохтун. Эҕэрдэ сахам дьонугар уонна бу эһиэхэ ыытааччыларга хас сарсыарда маннык кэлэн биһиэхэ хонуннары кэпсии билиһиннэр олоргутугар биһиги махтанабыт дииллэр. Геялаах Мишаны сураспыттар этэ Антон сарсын ыам ыйын 15 күнүгэр эрдэһиттэр биэриигэ Геялаах Мишаны Михаил Сергеевы кытта бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Онотон бу бүгүҥҥү чэппиэрдээҕи эрдэһэтэр бири манан отон түмүктэнэр ырыынан түмүктүөхпүт бу хас эрдэһини кытта бииргэ боллубут биһиги Айина Татаринова. Уонна Амур биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махталбытын тиэрдэбит. Билигин Сахаайа толорутугар Сахам сирэ диэн ырыаны истиэҕин. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин таптыаҕыҥ, харыстыаҕын, Сахабыт сиринэн киэҥ туттуоҕун. Силистэн силиске тардыһа, Үүммүттэр мастаһа, Ол курдук бир тэҥҥэ алтыһа, Ити барыта саатан сирэ. Сүүһүнэн сылларга үйэлэргэ, кэлэр кэнэҕэски кэмнэргэ ханна да тиийдэрбит.